dee ta̱a̱. Cä ram mi cä ram kɛl ben. Malɛ yɛn i̱ da̱rɛ wä tɔ̱ cä nɛn number wun. Mi lätdɛ dee yɛn a tueny a. Dee yɛn ci tuany yɛn ɛn dɔ̱ŋ di kulɛ ŋa̱c ɣöö lätdɛ kuɛ jɛ guamɛ mi kuɛ lätdɛ. Cɛ yɛn ɛn yɛn da̱ŋ rɛw, yɛn da̱ŋ ŋuan ti mi liŋ yɛn jɔwdä dee yɛn a tueny a. Dee yɛn a go̱r bia tuany. Kɛ cä thil music. Tëëkɛ ruac mi tɔt mi go̱o̱r wä ba ban kuɛn guamɛ thil music go̱o̱r thi̱n. Ruacɛ kɛ guamɛ duŋ tiit kɛ dɔŋ bä wä lat. Ɛ ma tɛɛ di mal yɛn ɔ. Ca wee yɔt kɛ ŋäk kä cɛ rɔɔdɛ gäk mi liŋ yɛn ɔ dee yɛn a go̱r bia ŋä tuenyi kä guamɛ. Gan muɔr malɛ malɛ dee yɛ moc kɛ tham mi ba kulɛ ŋa̱c liŋ yɛn ɔ. Ok, cɛ gua ci lɔcdä tɛth ɛni. Cia but kɛ mal cäŋ däär bia päl kä jaw däär diŋ diŋ kɛ ŋä la la däär wäär pay rɔ jiɛc tɔ̱ɔ̱cä. Malɛ malɛ gan muɔr malɛ malɛ brother. Malɛ. Malɛ kɛ cäŋ däär malɛ. Malɛ yɛn nɛy ti diaal ti cä nɛn guamɛ ti malɛ. Bä ku wä straight ko yɛn nɛy da̱ŋ wäl diɔk tɔ̱ cia rɔ̱ŋ an duundä la go̱o̱rɛ jɛ ba la wä liɛŋ ni jɛ lɛɛr. Ni ci lɔcdan tɛth. Cɛ gua wee ciaŋ a liŋ. Bä wä kä mɛn go̱o̱r a dee lat. Ciɛn bä wä lɔŋ kɛ bä wä lät bä. But kɛ wä kä ti lat kɛ la kɛn a go̱o̱r mi tëëkɛ mi go̱o̱r i̱ dee riɛth thi̱n. Ɛn ɛ dee yɛ lar mal yɛn nuɔrɛ diaal ti. Kä yɛn ciɛ mari ti diaal cä nɛn ti kɛ cäŋ däär ɛmɛ. Kɛ thiaŋ kä Africa. Kä around the world kä kɔn gaat tin cɔal i̱ gaat Nathɛr kiɛ gaat ka jiök diaal. Cä yɛ lar malɛ. Mɛ la ŋa̱n nööŋ kä media lɔŋ guamɛ. La ba kɔn in tin cɔal i̱ ji̱ Nathɛr kiɛ gaat jiök. Mi tëëkɛ mi guɛcä ku guiy ni ɣɔn rɛy dhɔaran. Ɣän i̱ cɛ gua̱a̱ can rɔ lɛ nɛn. I think diɛw jɛ cä biɛn ni kɛ gua̱a̱ mi bäär. Kɛ Facebook gua̱a̱ mi kan mɛr ben. Ɛmɛ bɛŋä mɛ bak kɛ tin kɔn tuɔɔk rɛy dhɔaran. Kɔn gaat in cɔal i̱ gaat Nathɛr. Ɛn nyimandun buk rik. Gɛr a bek nyi kiɛ rik. Ɛn ŋäc yɛn. Kɛ la ta̱a̱ kä Facebook guamɛ. Ɣän tëëkɛ mɛ bä lat kɛ mɛn tuɔɔk rɛy dhɔaran kä cɛ rɛm mi. Mi thilɛ mi dɔŋ mi wä rɔɔdɛ nyɔk. Diɛwɛ jɛ. Diɛ ben man ni rietdä kä gaat Nathɛr ti la kuar wec. Tëë cɛ jɛ kɛ ci ruac. Diɛ rietdä diɛ nyɔk a matkɛ. Ruac a guamɛ ko a ram kɛl. Mi ca dap rɛy Nathɛr an nyɛ Nathɛr. Cäŋ ciɛn bä la lan rɔɔdä ŋäc yɛn ɔ. An nyɛ kiɛ riɛk dhɛɛŋ kä cieŋ kuek. Min bä ku wä thin an tämɛ. Bä ben kä yɛn gaan maar. Dhɔran. Canɛ kuäär kɛ riɛkdɛ kɛ gua̱a̱ bäär. Ni mëë tuɔɔk ko̱r kɛ 2013. Te kɔn thi̱n, manɛ mi cieŋ walɛ. I think diɛw jɛ ram mi kui̱ny ŋɔak. Ɛ jɛn dee kɔn jayɔ kɛn kɔn jal kɛɛl kɛ nuɔri. Mi ram mi ŋäc ŋɔak dee rɛ ŋa̱c in ɣöö ci kɔn lat mi di̱i̱t, ci kɔn lat rɛy dhɔaran kiɛ rɛy nuɔri diaal. Ɣän ci yi jiäk cia ruac pan yɛn kua̱r tin cɔal i̱ kua̱r payam ni Nathir tin ku wec la ruac. Dee lar ɣän ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Ala jɛn mi guic yɛn ɛ ciaŋ. Kɔn i̱ tin cɔal i̱ gaat Gaajiök. Mi banɛ rɔɔdan ben jakä week today rɛy ciaŋ ɛmɛn te kɔn thi̱n rɛy dhɔaran. Dee ra nyuan kä kɔn. Diɛw jɛ dee kɔn a lar kɛ lär ji̱ duël Kuɔth ala raan a bä kä live video bɛ lar ɣän i̱ ca ŋä dap. Rɛy duël Kuɔth ala Christian. Kä ni diaal dap kɛ Kuoth. Diɛ lar kɔn ca kɔn dap rɛy kumɛ. Mi dee lar ɛn ɣöö kɔn dee kɔn ciaŋ kumɛ kä dee kɔn a ŋa̱c. A jɛn ku kɔn a la ŋäc kɛ jɛ mɔ ɣöö nɛnɛ kumɛ ciɛŋ a nɛ jiäk. Ci kɔn a päl puɔ̱nydan. Te kɔn kɛ say kɛ ɣöö bi kɔn kumɛ jiök ɣöö nɛ lɛɛl ɛmɛ ɛ mi jiäk. Diɛw ɛ jɛ duŋ kui̱c kɔn dääk kumɛ kä kɛnɛ dääk ji̱ wec. Ci kɔn dee nyieny kɛ dee kä kuany luath. Nyieny kɔn kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛn kɔn a pal puɔ̱nydan. I̱ bɛ ŋa̱r kɛ nyin kɔn man kɔn kɛ gaat kɔn kɛ kuak kɔn diaal. Jɛn ku kɔn lu ni ko̱r kɛ ɣöö di pith kɔn rɛy kumɛ kä. An dee ku thiec ni ɣöö nɛnɛ ji̱n gat Nathɛr kui̱ ŋuak a riɛr Nathɛr kɛ ɣöö ɛn ciɛn bɛ lar yɛ wi̱i̱ yɛt. Ma kui̱ ŋuak a ken länɔ kɛ tëk in tëk kɛ kɔn rɛy dhɔaran wal. Kɛ ɣöö dhɔr mɔ ni kä di̱t kɔn tɔ kɔn dee ku kɔn kɛ ŋa̱c. Ku kɔn rɔɔdan gɛpɛnɔ rɛy dhɔaran wal. Ɛ thilɛ kumɛ ni kä nɛy tëë ken gɔ̱a̱r ni kä gua̱n dɔɔr. In ram mi duec ɛ cuɛ duec kä ta̱a̱ kä live video. Ni kä gua̱n dɔɔr ni kɔn wal. Kä kɔn ni ti la ruac yiɛn kɛ ruac. Dhɔran kɔn ni tin cɔal i̱ Gaajiök kiɛ gaat kuany luath thɔɔn. Luaŋ kɔn ruac. Ɛ la kɔn rɔ a lat mäni mi ciɛn täämɛ kɔn luäŋ nɛy ruac. Kɛ kɔn ci kɔn jiäkni mi yor kɔn rɔɔdan thi̱n cieŋ ci kɔn duɔ̱ɔ̱r ci kɔn liŋ. Ɛ la kɔn tharɛ kɔn a go̱o̱r. Banɛ nyuur banɛ tharɛ go̱o̱r. Ɛn tämɛ dee ku thiec ni yɛ. Derɛ ku la ɣöö ci ɣɔw dak ci na ci yeny go̱o̱r ram ni rɔɔdɛ kä kɔn ram a riir cieŋ. Ciɛ ram mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ i̱ dhɔr i̱ bɛ gɔaa. Dee lar i̱ yɛn gaat Nathɛr tin kua̱r. Tëë ci ruac tëë ci meeting diɛn cä ciɛr. Cia good idea cia lat. Kɛ community kɛnɛ politic kɛ different. Kɔn ŋäc kɔn dääk kumɛ kä kɛnɛ wec ni wal. Ko cia ŋi̱i̱c ni kɔn. Pith kɔn ri kumɛ kä. Ŋäc kɔn dääk dɛ. Ɛn ɣöö kumɛ la cuŋ ɛ cuɔ̱ŋdɛ. Bi ji̱ wec bikɛ cuɔ̱ŋ ɛ cuɔ̱ŋdiɛn. Ɛŋu ci ku lɔ happen tämɛ? Min bi yɛn ɣa̱c ɣöö bi yɛn ɛ ben cuɔt rɛy community ɣä. Yɛn nɛy ɛ tɔ̱ te ci rɔɔdun jiäk bia dhɔn Nathɛr bia däk ci nɛy bi pal yɛ. Kɔn nɛy ti kɔŋ a ti. Tëëkɛ word mi lɛ yɛn a use ɛmɛ government dun in tekä South Sudan is stupid. Tëë word mi lɛ yɛn a use nɛnɛ in nɛy te te raar yɛn wä naŋ kä thi̱n ɔ. Mi wä kɔn kä puɔ̱ny nɛy te ku thäpär kä kɔn. Kä kɔn ku thäpär tɔ. Kɛ ɣöö tin diaal ni tuɔɔk rɛy dhɔaran ni ti la ka ko̱o̱r kä kɔn. Ɛ cäŋ ci nɛy bi la lan kɛn diaal. Te nɛy kɛ gua̱a̱m mi di̱i̱t mi tëë mi däk cieŋ dee nɛy rieth thi̱n. Ma la yɛn ka juɔc raar ala ka juɔc kɛ raar rɛy wecɔ. Kä kɔn nɛy ti te ro̱o̱l ti la nɛy ben a take care kɛ kɛ. Gua̱thnikiɛn in tekɛ thi̱n. Kä kɔn te yiey tɔ kä kɔn la but kɛ ruac ni ciaŋ tɔ. Mä kua̱ ben kä yɛ. Yɛn gaat Nathɛr. Tin kua̱r Nathɛr, tin kua̱r payamni. Ba kä yɛ kä ɣöö decision dun ɛ ci yɛn make pan. Ala dundun ɛ ruacdun ɛ ci yɛn ŋuɔk piny. Ɛn ɣöö kuäärun Gatluak Lɛw i̱ ca woc. A ca ciɛny wi̱i̱dun. Ko Gatluak Lɛw kuany kumɛ South Sudan mëëdan ëë te gat Macar mëë ŋuɔ̱t ɛ kuäärä ciɛ nöŋ yɛ. Ma ciɛ nöŋ yɛ mɔ. Ci wec ɛ bändäk. Te Gatluak Lɛw tëë rɛydɛ. Gɛl Gatluak Lɛw kɛ yɛ kɛɛl yɛn kua̱r wec. Kɛ gaat tin kɔn tin kua dhɔl a gaŋ. Thilɛ wec mi te na ko̱o̱r mi la kua̱r a kuany kɛ thi̱n. Ba kä woc ba kä kuany. Ca tuɔɔkä. Ɛn ba ben jiökni yiëë ruac ëë cia lat yɛn gaat Nathɛr tëë kua̱r wec Nathɛr tëë ci duɔl tin yɛn kä dhɔrɔndan. Ala decision dun ëë ci yɛn ɛ make cuarɛ ja ciany kɛ rɔ̱rɔ̱diɛn. Gatluak Lɛw a kurɔ mɛny ala kuäärun an ti̱i̱l ci riɛk ɛn daan ɛn te dhɔran cɛ thuɔ̱k. Ko̱kɛ yɛn wuni ti tekɛ wäät. Cia yɛ dee bɛ riɛr ɛ wun mi te ni jɛn tɔɔcä kä hotel. Dee bum yɛn ɛ wut ɛmɛ mi nööŋ kɛ kuäärä mɛ. Ɛ cɔal i̱ Do̱raar bä ben kä yɛn walɛ. Ruacdä min thuɔ̱k, in thuɔ̱k. Yɛn kua̱r payam ni da̱ŋ wäl bäkɛl. Ruac ëë cia mat pan. A raan in tuɛth ɛ ci nyɔk ɛ mat yɛ. I̱ tëëkɛ mi bɛ wä ciɛny kä yɛ. Dhɔr ciɛ mi la kɔkɛ. Dhɔr ɛ dhɔr ji̱kɛ. Ciɛ mëë cia lat. Cuɔ̱ŋɔ ni kä wädun ëë cia lat. Ɛn ɣöö nɛnɛ ca Gatluak Lɛw ca woc. Kɛ Gatluak Lɛw jälɛ yɛ kɛɛl. A jɛn a dee la̱r yɛ ɣän ci lɔcdä tɛɛth kɛ yɛ. Mi nhakɛ ni ɣöö nɛnɛ i̱ ba kua̱r ba kɛ ciɛny yɛ mëë wa kuäär ciɛny läŋ wa wuc ri ko̱o̱r. Cua moc kɛ kuäär mi dɔ̱ŋ ji̱ wec. Cuarɛ go̱r bɛ lät. Ko jɛn an pal kɛ kɛn ciɛn läŋ a cakɛ di thäp in tämɛ. Ko wa kuäär in wuc ri ko̱o̱r cua wä tiec raar cua kuäär dɔ̱ŋ wä nyɔk mi lath kɛ ji̱ thi̱n. Ciɛ bä a pɛn dhɔran. Kɔn in cual i̱ gaat kuany lɔthä. Ko te na li̱th. Ni ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ te na lul gaat kɔn ka̱n dɔɔr. Tekɛ li̱th. Ba bä lan i̱ ɣöö ba kuäär ba gɛr kɛ go̱o̱r yio̱o̱ni kɛ go̱o̱r tɛ̈k ɛmɛ naan ɛ te dup tɛ̈k ɛn tɔɔt ɛ naan. Kɛn köp ɛmɛ da̱kä jɛ mɔ̱ɔ̱n mi ca dee guic ni ɣöö nɛnɛ i̱ ci dee tɔ̱ɔ̱ny ni kɛn ɣöö hotel i̱ dee ben wä luäk ni lɔw kɛ ko̱r kɛ ɣöö ko̱r mi wëë lɔw wä tiam bɛ ben dhɔran ba ben jek ni̱n tɛ̈k. Kɔn tɛ̈k nak jiɛk kä köpä. Mi wa ji̱ köpä wä däk. A ci kɛn ko̱r bi luäŋ. Ba tɛ̈k ku kɛn ko̱r lɛk ba jiäkni ba tɛ̈k na wi̱c ji̱th. Kɛ ba dek in dhɔran in dan kɛɛliw wä ni cieŋ kueth bia wä rɛy ŋukä wa bia tɛ̈k dɔ wä go̱r. Jɛ ruac in diɛ la̱r yɛ yɛn gaat tin cual i̱ gaat Gaajiök tin cual i̱ wuni kuany luɔth thɔn. Ruac yɛ cia lat pan ca däk raan tin diaal tin tɔk i̱ te ji̱ Nathɛr ti ci thiay. Duŋ mi thiay kɔn ŋu tɛɛr kɔn ko̱r. Ɛn ɣöö dhɔn Nuäärä bɛ ti cuŋ an tämɛ tuɔɔk rɔɔd wi̱ni. Cɛ rɔɔdɛ tuɔɔk kɛ ko̱r ëë ci kɔn tɛr kä Nathɛr last year. Ko̱r ëë tuɔɔk kɔn rɛ kɛ pay rɛw an tiɛl pay rɛw mɛ. Can tekɛ 1 year thi̱n. Ti diaal ti ti ruac kɛ in tuɛth ni kiɛn ti. Ma rat idiɛn mi la yam ni rɔɔdɛ thi̱n kui̱c luɔt ɛn politic gua̱a̱ŋ guut thi̱n. Politician ni kɛ ji̱ business ɔ. Cuarɛ kɛ a law rɛy dhɔaran. Yɛn a dee la̱ri yɛn gaat Nathɛr ci lɔcdä cɛ tɛɛth kɛ ruac ëë cia lat pan ɛ jɛn ruac ɛ jɛn decision la wuni ja mik. Bä cuɔ̱ŋ thi̱n nɔnɔ. Ci lɔcdä tɛth kä ji̱ yɛn gaat Nathɛr, yɛn kua̱r Nathɛr, yɛn ji̱ Nathɛr diaal. Tin cɔal i̱ ji̱ kuany luath thɔ̱ɔ̱n. Ci lɔcdä tɛth kɛ decision dun ëë ci yɛn ɛ mek. But cuarɛ ni ti kɔŋ cuarɛ kɛ allow. Ɣän mi kua ben kä politician. Yɛn gaat dhuaar a diaal. Tin ci rɔɔdun jek la politician. Tin guicni ni mi bi kɛn cam. Then cieŋ dhɔrun ɛn ca ji̱ dap thi̱n. Ji̱n wut a cɔal i̱ Dora Tuɔc. Ca lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n ji̱ la kɔn a rial ni rɔɔdu kä ji̱ raan. A lar a mi gɔaa rɛy lätni ku tin lätdi. Ba ji̱ kulɛ bä nhɔk. Ji̱ raan mi ci kɔn bo̱o̱th ni ciötdu mi jiääk. A go̱r ni wee mi dee riɛl rial kä biɛ cuoth kɛ jɛ. Then ɣöö bi nööni problem nhial. Brother Dɛm Bum. Ala ciötdu cɛ riɛl alɔŋ diɛw jɛ ji̱n la kuäär gaan kɔn diaal ɔ. Kö ciɛ ji̱n kärɔa di thuk duël yi kɔn diaal ka̱n thi̱n. But ciötdu jɛn ci riɛl jɛn alɔŋ. Dhɔran. Ɛŋu go̱o̱ri thi̱n nɔn gama? Ji̱n thil emotion. Kä ɣöö gaat kɔn cikɛ thuɔ̱k. Yɛn gaat dhɔaara diaal tin kɔn in te kä Addis Ababa. Riɛkdun i̱ yio̱w. A kɛn la riɛkdun a thilɛ yɛ riɛk kɛ cieŋ. Riɛkdun kɛ yio̱w. Kɛ tin tɔɔt tin kɔn kä gaat kä nɛy tin ci duɔth wi̱c ti rɔm kɛ gaatkiɛn ɛ kɛn go̱o̱r yɛn kɛ dee yɛn kɛ jek tɔ. Bia kä wä tɔ̱ɔ̱c män. Bia kä wä rɔm gaatkun. Ala ɣöö gaatkɔn cia kä kulɛ jakä business. Liŋ ni ji̱thu kä min ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran kɛn jɛn tuut dee mɛ. Kɔn ɛmɛ cia lo̱c ni kä nyin ŋuan. Gat i̱ cia lo̱c ni kä nyin ŋuan. Mi cieŋ a raan a lar jɛ dee raa kuɔr ci nɛy dee nhɔk. Kɔ ji̱n mi ti̱i̱ kɛ emotion kɛ dhɔrun. Ci dee guic ni ɣöö bi wä wi̱i̱ kɔam kɔn lul gaat kɔn ci cɔwkiɛn duɔth dɔr. What do you feel? Mi ji̱n gat Nathɛr mi thuɔ̱k mi dap kä kɛ bi lät kä Nathɛr. What do you feel? Di rɔɔdu guic di. Mi guic ni ɣöö i̱ tɛɛr ni ɣöö dee ŋän ɛ kuäär. Do̱ra Tuɔc kɛn Gatluak Lɛw ŋu la different diɛn kä gaat ci yɔl. Mi thil yɛn ɣöö nyɔth yɛn wec dhɔran wun la kɔn a guic. Yɛn gaat ti ti cɔl gaat yɔl ti. Dhɔran kuäärɛ tëëkɛ yɛn mëë tuɔɔk kɛ ko̱r kɛ 2013. Tëëkɛ yɛ. Kɛ yɛ ruac kɔn tɔ. Mi thil i̱ ɣöö nyɔt ni dhɔran mi ca jiäk i̱ ciɛny kɛ jɛ in kuäär. Diɛw jɛ cikɛ yɛn dee luɔc kä kuäärä. Nyuɔ̱ɔ̱r a thiɛŋ jɛ a gɔaa a gɔaa bia liŋ yɛn diaal kä media gua̱a̱mɛ yɛn gaat tin cɔal i̱ gaat cin yɔl. Kɛ ɣöö cieŋ ɛ pan ɛ cɛ ben ɛ riɛk ɛmɛ ji̱n puɔ̱nydu. Mëë ji̱n kä bi ɛ dhɔra kɔn i̱ tin cɔal i̱ cieŋ bi cök. Ji̱n bi ben kuany ni dhol cieŋ waŋ. Wut cieŋ waŋ a jɛn ɛ ji̱n i̱ ba ben kuany. Gatluak Yien. Kuac i̱ thank you a lot, brother. Ko̱ ruac ɛmɛ cieŋ i̱ cɛ tuɔɔk mä ɣän cɛ ruac thi̱n. Ɛn ɣöö kuäär ɛmɛ mi cɛ ben kä kɔn gaat dhol cɛ dee lun kä kɔn gaat dhol in di̱t dɔ̱ŋ dee li jiɛn dee wä kä gaat dhol in tiɛn i̱ ciëmä ca lat ɛ kumɛ ɛn tämɛ rɛc ɛmɔ. Jiɛn gat wi̱c jɔɔk dɛɛŋ ca kuäär ya ka̱m gaat dhol in tiɛn. Mi ken yɛn ku jiäk in ɣöö däk yɛn dhɔran. Di Gatluak Lɛw di ben woc kɛ do̱ra Tuɔc mi gat cieŋ yɔl. Dhɔran ciɛ jɛn dho̱o̱lä kɛnɛ yɔl. Kɛ gua̱n lɛn dan gua̱a̱ŋ ku kɔn ŋɔak lɛ ciɛr kɛ jɛ kä gua̱a̱ŋ te yɛn kɛɛl kä community kɛɛl. Dhɔran ti te dee dun. Dee yɛn a bi nhɔk ni wun dhɔran te mɛ bɛ ban dak kɛ ciötdun ɛ. Lo̱k ëë ci nɛy ɛ lo̱k jiɛ kɔn gaat bi ciök tëë kɔn tëë kän kɛ gal luac yien kä nɛy. I̱ ba nööŋ ala kuäär kɛ mɛth ɛn ci a jiäk kä ɣa̱ dieth ɔ baba. I̱ bia dhɔt däk kɛ jɛ. Cia dee carä. Kä yɛn cia dee nyuur gal luac lɛw mi nhɔakɛ jɛ ɛ ji̱ wä jiɛ lëŋu. Ci yɛn ɛ dee guic. Ko̱n dhɔr mi tëëkɛ ni ti däk jɛ ca bi bap ni jɛ nɛnɛ i̱ dhɔr ɛ däŋ ba dhil nyuɔ̱th ko̱ ji̱n puɔ̱nydu. Ji̱n wut ɛmɛ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ. Ci duŋdu cɛ riɛɛr brother kä ɣa̱ dieth a baba. Gan maar ji̱n thil emotion thil i̱ gaat in ti ciɛ gaat kɔn ti li̱w dɔɔtɔ. Kɛn gaat tin kɔn ci kuɔp. Thil i̱ ram kɛl mi la wadu thi̱n. Kä cieŋ ani ɣöö dap ji̱ kä kuany lual thɔɔn cieŋ len a li̱w kui̱da kɔn ji̱ gɔal thol. Cieŋ cɛ ku näk ni nɛy. Dhɔr in daan mi thilɛ yɛ kä thilɛ nɛy cɛ daa dhɔr. Kɔn ni din cɔal i̱ gaa dhol. Dhɔr in daan yien jɛ dhol kä nɛy yɔal. Kɛn kɔn ni din cɔal i̱ cuɛɛŋ nyɛ liɛth. Bi na ben kuɔk ruac rɛy riek mi duŋ di̱i̱t ca ni a ɣän thil ci lɔcdä cɛ tɛth. Kɔ gaat la ni ruac kɛ rɛy dɔɔr in tämɛ. Situation in te nɛy tekɛ thi̱n ŋäc kɛn ŋäc nɛy. Thilɛ raan pi̱i̱ liɛŋ kä ɣöö dee ben tɔɔk ni ji̱n kä media guɔ̱ɔ̱mɛ. Tɛn na lul. Kä ɣöö bum naan rɔ ko la lar kɛ wut mi nak kɛ ko̱o̱r nɛn kɛ na ben kä media. Gaat dhɔran cikɛ thuɔ̱k. Gaat i̱ gaat cikɛ thuɔ̱k. Gaat i̱ youth yɛn kɛ tɔ̱ cikɛ thuɔ̱k. Gaat i̱ ɣɛɛ ɣaac ɣöö mi tet yɛn ci ɣaac ɣöö bia pälikä. Ko yɛn tëëkɛ riet kɛl mi la yɛn a ŋi̱i̱c kä ti diaal ti la ka go̱r yɛn kɛ tet. Ɛ riet la yɛn a ŋi̱i̱c kä ŋä kä ɣöö la ja lar ɛ ɣaac ɣöö i̱ la tuɔk jɛ thaar jiath i̱ bɛ ben guut thaar jiath ko ŋa̱cɛ jɛ nyin Riɛk Macar kua go̱r ɣöö a rɛy dhɔran. Ŋa̱cɛ kɛn te diaal la tuɔɔk. Riɛk Macar thori ko ɣöö ji̱n ba ji̱ dhil no̱o̱ŋ ko kä nɛɛku ti jiäk ti. Lakin ciötdu ja ba wä no̱o̱ŋ nhial cäŋ ram ci biɛt mi thil mi go̱o̱rɛ derɛ lat kɛ kui̱du. Ba ji̱ wä no̱o̱ŋ. Nyin kun diaal te la latdä ɛn ɣöö nɛnɛ riɛkdun ɛ ɣa̱c ɣöö kumɛ ɣa̱c ɣöö la tuɔk thaar jiath bɛ guut thaar jiath in cia jakä wäät mi lo̱k yɛn rɛy yienkun. Kä cia rɔɔdun ti jɔk ko kɛ nɛy te ruac yɛn kɛ nɛkɔ kɛ kɔn civilian ti la ji̱ wec. Cia bä ŋa̱r kɛ nɛy. Cia bä ŋa̱r kɛ nɛy. Do̱ra tuɔɔc. Dee wä nööŋ kä Nathɛr di. Ni ɛn jɛn mi ɛ ram mi ŋäc ŋɔak, ɛ ram mi ŋäc ŋɔak. Ciɛ dee nhɔk di ciötdɛ dee a bä nhial. Ko ciötdɛ cɛ wi̱el kä media. Last year tëë yio̱w ti 13,000 ti ca thol kä US. Ti ci wä kɛ te diɛm. Ci yio̱w riɛr kä wa riɔr kɛ ŋa wa riɔr kɛ jɛn kä do̱ra tuɔɔc la liɛŋ ji̱ wa ji̱n pa̱tɔr. Ɛ pa̱tɔr mi tëëdi lɛlɛ jiɛn kä ciöc. Ɛ kɛn tin diaal ni kɔn tin kua ciöc kua create, kua tär dɔɔn kɛ kɛ talking. Ko bi ram mi pa̱tɔr bɛ wä jiɛn bɛ wä kä politic. Ji̱n ala yɛn te yɛn duel Kuɔth kä cia word in ca lar ɛn ɣöö nɛnɛ ram mi cia bi pal duer a ram mi kuɛth kɛ Kuoth kɛ ciötdɛ. Ji̱n pa̱tɔr kiɛ walɛ ji̱n ɣal der. Ci lɛ jiɛɛn bi kä ŋa̱t bi kä nyin kumɛ. I̱ bi wec bɛ ruac ala kuäär wec. Kuäär wec kɛnɛ pa̱tɔr dee kɛ mac. Min dɔ̱diɛn aŋa bi kulɛ nhɔk rɛy dhɔaran nɔn kä ji̱n ci käny wi̱c kɛ cök da̱ŋ ŋuan. Kɛ ji̱ ram mi kɔn cam ni duŋ wec. Kɛ ji̱ raan mi go̱o̱r yi kuäär ciɛ mëë ca yɛ ku la̱th ɛn gua̱a̱ mɔ dee riɛ go̱o̱r bi ti gɔw la̱t. Kɛ mi ci ciöt nɛ ciötdu liŋ i̱ ca wee ba do̱ra tuɔɔc nööŋ. Dee nɛy lar a ya do̱ra tuɔɔc a gat mi gɔaa. Kuämɛndan ëë ci riɛk tuɔɔk dhɔran tëë kɔn dee ya ka̱mɛ cɛ kɛ wä la̱t ni ciök kiɛn yɛ gaat kɔn wä tui̱t gaat i̱ jɛn. Mi ŋa̱t i̱ mi thil yɛn ɣöö kui̱ yɛn ŋɔak. Cu yɛn yio̱w cam. Ɛn tämɛ cia ben bɛ nhial tëë gat lual lɛ wuɔc kɛ rɛy liɛth. Cia loc two time. Yɛn ɛ kä Addis Ababa. Gat lual lɛw ja̱a̱n dɔɔr kɛ gaat kɛ ni mëë da̱a̱n ni mëë tuɔɔk kɛ ko̱r. Gat lual lɛw diɛw jɛ cäŋ ŋa̱t mi la jiɛn dɔ̱ŋ la pek ɣä matar. Kolä ni ruac kɛ jɛ. Känɛ mɛr jiɛn rɛy dhɔaran ɛmɔ. Brother. Thilɛ wec la nöŋ ɛ cuɛr ɛ guɛc kɛ tɛny tɛny koni ɛn kuäl mi ŋäc jiɛ jam bee dueluni. La ɛ duec mac ɛ kɛn ni cop mi ciɛ nɛn. Thilɛ wec la yian kɛ cuɛr. Palä ŋäkä. Bat ɛn kan jiäk bi ba yi kuth ciɛn a go̱o̱r ti kɛ ram ti kuth kä yɛ. Ba lat ni ci thuɔk ɛn thuɔk thuɔk. Kɔn cuɛr ti kɛ mi niŋ a duk ti ŋuan. Ti cuɛr wään, ti cuɛr mäc nath. Kɛ cuɛr mi̱th ɛlɔ̱ŋ. Mi la cam duɔ̱ɔ̱r di̱i̱t. Ban nyin dhɔaaran ci ki cam a ken ni ben kuɔrä. Ɛŋu kul, ɛŋu den ɛ kul a guic jɔn dee wä luäk na. Mɛn dee luäk gaat kɔn lɛ ŋu. Kɛ ji̱n jakä ji̱ tet a dee bum wä nyuur thu wath. A la tɛk naan yɔ ca nööŋ bi ɛ ben kam nɛy. Kɛn gat i̱ dhɔaaran diɛl tin kɔn kɛ ɣöö thuk duël i̱ kɔn diɛl ca ŋa̱c i̱ kɛn yɛn diɛl kä yɛn a gua̱a̱k kɛl kä ɣa̱t i̱ dhɔ baba. Lɛt yɛn politic nothing mi thuk gaat kɛ lia̱a̱ ɣa̱c ɣöö mi ɣöö kä Nathɛr kä thilɛ jɛ. Mi li̱w ni gaat Nathɛr. Ko̱r ma tɛr jɛ rɛy lɔɔk ɣän te ɣa̱c ɣöö rɛy lɔɔk ɣän nɛn kɛ jɛ gua̱a̱ŋ wëë ko̱o̱th thi̱n. Gaat kɔn pay kä wä yɔ̱a̱c ma ciɛ nyar kuac yɛn guamɛ. Cia kɛc ŋuth cia ku wä lath ni pek ɣɔaa. Ni pek dhan mi. Yɔ̱a̱c ci gaat wee jäl kɛ ja̱l yɛn bɛ kä wä ŋak. Tiɛ ko̱r mi wa tiɛ yɛ wä yɛn kä Makal kɛ thaadi kä te yɛn kä Addis Ababa. Ni ɛ kɛc ŋuth mi ŋäc ɛ ŋɔak derɛ kui̱c wee cia lath rɛy liɛth. Mi kɛ yɛn i̱ ti ŋäc ŋɔak ɛ kɛ yɛn kua̱r ti thuɔ̱k. Ɛŋu cia bi ben nyuur kä Nathɛr ɛnan ɛ bia ben nyuur ɛ bia nyuur ɛ bia rɔ̱dun moc kɛ gua̱a̱rdun mi cɔal i̱ gua̱a̱r deecni. Mi ci mi a wee cot yɛn rɔ̱dun rɛy thieny rɛy wec. Kum mi jiɛk mi la cam mi la mi̱th ni jɛn. Thilɛ mi lätdɛ. Yɔ ya wee kɛk jɛ bɛ te ti bi bɛ ruac guɔ̱ɔ̱mɛ. Tin ca ŋɔak liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ ɣɛɛ i̱ ɣɔaa i̱ ɣöö i̱ ɣɛɛ Nathɛr i̱ White Army cäŋɛ ni ɣöö kua cɔl i̱ White Army i̱ White Army i̱ kɛn i̱ ɣɔaa i̱ ɣöö. Ni ɛn jɛn duŋ yɛn i̱ ti la puc. Dee wa ka̱n kɛ ni gaat tin gaat cieŋ ti te ɣa̱l ti te ri cieŋ te gaŋ ni ɣöö nɛnɛ mi tëë riɛk mi ci ben dhɔriɛn jɛn ba wä gɛp ala kumɛ. Ba wä naŋ li̱th. Mëë cikɛ ja̱l ala kɛn kärɔɔdiɛn cieŋ ɛ thil ram cikɛ wä ŋaak dup ŋäc kɛn duɔ̱ɔ̱p ëë ci ja̱l kɛ kɛ. Kɛn kärɔɔdiɛn buɔt kä ba liɛt. A yɛn te rɔ̱ nhɔakä kɛ. Ni yɛn cia dee puc. Mi cia ku thiëm moc cin i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ bi yɛn lia̱a̱ ben a kuɔk thi̱n bi yɛn ruanyni ben a kuɔk thi̱n rɛy liɛth. Mi ci gaa li̱w. Dee dun a gaa dhuaaran gaa di nɛmɛ bɛ thiëm mi jiäk yɛn a thi̱n jiäk cäŋ kɛɛl. Cäŋ cɛ thuɔ̱k riɛk kä South Sudan ɛn ɣöö cia kɛ ku näk kɛ gaa dhuaaran i̱ cam yɛn kɛ. Cam kɛ kɛ rɛc thɔŋ mi ɛ nɛy tin te rɛc ɔ bä yɛn kɛ ben nyɔk ɔ mi̱eth raar gua̱a̱mɛ. Gat yɛn ni ɛ Kuoth Nathɛr ci yɛ dee näk nu kä hotel kun tɔ̱tɔ̱ yɛn thi̱n tɔ. Mi ku yɛn innocent ni ti thiɛ power mi ku yɛn kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Thuk yɛn kɛ lia̱a̱ tin yɛn manikiɛn kɛn gua̱nikiɛn. Kä yɛn i̱ tin kɛɛl kɛɛl in kɔn in lɔ rɔm rɛɛnikiɛn i̱ wä yɛn kɛ go̱r i̱ bia ben tɔ̱ɔ̱c kɛ kä hotel i̱. Kä män. Nɔmɔ dee raar ruac mi gɔaa cäŋɛ ni ɛ gatdu mi ku wä ka̱m kɛ. Cɛ dee luɛŋ. Yɛn da̱a̱ rɛw diaal ciɛ dee luɛŋ kä family. Mi cikɛ kua̱c ca̱a̱nkun ti ŋa̱r yɛn kɛ kɛ. Yak yɛn kɛ kɛ yak yɛn ɛ kɛ kɛ ti. Kɛ kɔn I̱ yɔc ci ni ŋa̱c i̱ ci riɛk tuɔɔk rɛy dhɔaaran i̱ ci gaat kɔn tëë buɔ̱ɔ̱t bi ni yio̱w kɔ lɛk bia kä wä käp. Bia wä tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ kuɛn yɛn kɛ man. Cam yɛn kä. Kɛn gaat in kɔn cië mëë cɛ tuɔɔk kä group biey. Ca yio̱w jakä ro̱o̱l ɛmɛ puɔ̱nydä ŋa̱cä cɛ. Ci yio̱w a ria̱r an däär mi. Mɔr kɛ gaat kɛ pi̱w. Yɛn a tɔ̱ɔ̱cä ɛn tɛk ɛn tɔ̱ɔ̱t ɛn daan la yɛn a thiec ni jɛ ɣaa nööŋ kɛ. Puɔ̱ny gäthä mɛn kualɛ bän bo̱k na bia tha̱a̱ny ni warɛgak gɛ ɣaa wi̱i̱. Gaat di. Cia kɔn luɔc piny dɔɔn kɔn gaat tin cual i̱ gaat Gaa-jiök tin cual i̱ gaat Nathɛr. Ci pɛl i̱ dan i̱ te wi̱i̱ dan cɛ thil. Gaat di yɛn gaat di ti ri̱i̱. Ti ci jal kɔr ɣaa yuuti. Ci yɛn dhɔran ŋa̱r ŋa̱r alɔŋ. Dhɔran cia ŋa̱r ŋa̱r. Gat lua̱ lɛw mi te rɛy riɛkädɛ. Ko̱n nɛn ti thi̱n ɛ riɛk kä kɛnɛ dhɔl. Puɔ̱nydɛ görkɛ jɛ. Kɔr kua̱r wun ca yiɛn yɛn bä lan nyin mi̱ni lat yɛn ɣöö na ko̱r bia tɛr tɔ̱ɔ̱cä. Mi kɛ yɛn i̱ thuɔ̱k ŋu cia wä ko̱r. Ji̱n dee bum ala kumɛ dumɛ ci yiath piny kä Ethiopia. Bi raar dhɔl lɛ mi täl yu mi wi̱cɛ kui̱ lat banɛ däk. Kɔ duŋdun ɛmɛ mi wä nɛ wi̱c a rieth thi̱n cɛ bi gɔaa. Gadi ma la ni a lät yɛ ni cieŋ i̱ ɣɔ. Wuɔr rut mi wëë rɔɔdɛ riet nɛy kɔn nɛy ti tɛn ro̱o̱l ɛmɛ kɛ yɛ kä ɣöö ŋa̱r yɛn kɛ gaat dhɔaaran. Bɛ tëë mi lo̱k yɛn ɛ thi̱n. Kɛ ciɛŋ cia dɔ̱ŋ ŋa̱r ŋa̱r. Ku yɛn gaat la thuc ko̱o̱r ku a kä lɛ wä näk. Bi yɛn kɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi yɛn tëëkɛ ɣa̱c ɣöö ɣa̱c ɣöö jani. Ɣöö kɛ nothing tëë ɣa̱c ɣöö mi tekɛ kuany luath thɔn. Ɛŋu la riɛkdun ɔ? Mɛn ŋa̱r yɛn i̱ ciɛ ŋa̱r. Dee bum ɛŋu ti go̱o̱ri ɣöö bi dhɔran däk i̱ cäŋ däär ɔ? Ko ji̱n ɣän yɛn jɛn ji̱ la leader gaan kɔn diaal ɔ. Ko bäni neemdu nhial. Riɛt i̱ ciötdun i̱ wal i̱ dee bum, dee bum, dee bum. Ɛŋu go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö bia dhɔran däk kɛ jɛ mɔ? Ɛŋu la riɛkdun ɔ? Okay. Yɛn gaat dhɔaara tin gaat yɔl. Ŋa̱cä jɛ mɛ jɛl kɛ. Ca yɔt kä ciɛ maar ɣän liŋ yɛn. Ruac ɛmɛ bä kuën yɛ yɛn gaat dhɔaara tin cɔal i̱ gaat yɔl. Mi liŋ yɛn a muɔc ɛŋä kɛ tham duɔr ca yɔt kä. Mɛrɛ ŋä liɛpä duɔr yɛr ɛ lɔ. Ruac ɛmɛ bä kuën yɛ yɛn gaat dhɔaara tin cɔal i̱ gaat yɔl. Diɛw jɛ meeting ɛ dan ɛ ca dol pan. Ti yɛn thi̱n ma kua̱rkun ɛ jɛn kual lar ɔ payam ni kɔn da̱ŋ wäl bä kɛl. But dee bum banɛ luek in general kɔn gaat tin cɔal i̱ gaat kɛnä. But go̱o̱rɛ jɛ luek jɛ. Kɛ dee bum ci ciöt riɛr ɛlɔ̱ŋ. Kɛnɛ do̱ra tuɔɔc ɛmɛ. Ma jälɛ jɛ ri̱i̱r ɔ kɛ thilɛ mi la dee gat luaal lɛw kɛnɛ kɛ. Go̱rɛ jɛ ruac ɛ dhɔrun ɛ dhɔran ci bi ben dak. Kɔn in tämɛ kɔn in lul thiecɛ dee bum. Ɛŋu la gaat kɔn in nak ɛmɔn bɛ ben nhial i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ba kuäär woc. Ɛŋu la ciɛnyɔ mi different mi dee do̱ra tuɔɔc derɛ gat luaal lɛw derɛ bɛ leny kɛ jɛ. Mɛn dee do̱raar derɛ cieŋ ben gaŋ kɛ jɛ ɛ leŋu. Thiecɛ dee bum. Mɛn nyɔt ɛ dhɔran thiecɛ jɛ tharɛ leŋu. Go̱rɛ jɛ bia la̱th lät ɛ ruac ɛmɔ yɛn gaat maar ni gaat yɔl. Gaat gua̱a̱r nɛmɛ cɛ gɔaa. Ni la ŋa̱ dhal. Ruac ɛmɛ diɛ kuën yɛ ɛn ɣöö wut ɛmɛ ma cɔal i̱ Do̱ra Tuɔɔcɛ. Kɛnɛ Gatluak Lɛw, kɛnɛ Gatluak, sorry. Kɛnɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ lueek kɛ. La na rɔ̱diɛn ɛ lueek cäŋ. Dee kɔn ɛ lat kɔn diaal rɛy dhɔaaran. But yɛn ji̱ dhɔaal yɛn wa nyuur. Bia ŋa̱c ji̱ dhɔaaran nöŋ ni jɔrɔth. Kɛ ɣöö thilɛ gat cieŋ yɔl mi dee woc kɛ gat cieŋ yɔl. Kä dhɔr te kɔn diaal thi̱n. Namɔ cɛ gɔaa. Liepɛ Gatluak Lɛw alone rɛy dhɔaaran. A Gatluak Lɛw jäl kɛɛl kɛ ŋuɛ̈tni, a Gatluak Lɛw jäl kɛɛl kɛ kua̱r wec. Tëë ruac pan. Cäŋ ci riɛk dhɔaaran cɛ thuɔ̱k mi ɛ kuäär mi bi loc kä yɛ. Bia lɛ wä nyɔk mi jek yɛn. Cieŋ gua̱a̱th think about it. Ɛn ɣöö wuɔc kɛ gat cieŋ yɔl kɛ gat cieŋ yɔl. Ɛn ɣöö wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Dɛm Bum ɛ cɛ län ɛ dhɔaaran däk ni cieŋ. Ciɛ ruac mi gɔaa. Okay. Mi kua̱ ben. Ruac ɛmɔ dee cuɔ̱ŋ thi̱n yɛn gaat yɔl guɛcɛ jɛ. Ɛmɛn te dhɔran. Mëë ca lat cieŋ ëë cä kɛ ruac dhɔra ala cieŋ bi ciök. But ci cieŋ waŋ cikɛ ruac dhɔr yɛn ala cieŋ waŋ kɛ ci kɛn a ŋa̱c inɛ mɛ cɛ lun kɛ. Ci kɛn Gatluak yɛn ca luek. Kä ni ɛ wa kuɔn kɛ kɛn Gatluak Lɛw ɛ ciɛk. Kä wec in cɔal i̱ Mandɛɛŋ. Mëë ci Gatluak yɛn mi wut mi ŋäc ŋɔak. Cɛ lar inɔ ca mony ca mɔk ni ŋä ca mony ni ŋä kɛ kuäär. Gatluak yɛn cieŋ ɛn bä te mi go̱o̱rä kä kuany lual thɔ̱a̱n run bi ji̱n a thɛr bikɛ cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ. Kɛ wut mi la wec ɛ gaŋ ɛ jɛn wut ɛ la go̱o̱rkɛ. Wut mi gaŋ dhɔr yɛn mi la mi jiääk mi dee ben dee wec. Mi la ja nɛɛnɛ a jɛn wut la go̱o̱rkɛ. Gatluak yɛn cɛ rɔ moc credit kä Nathɛr ɛn tämɛ. Mi ti mi wee go̱o̱r run bɛ jek lɔr. Jek jɛ go̱o̱r jɛ rɛy dhɔran kɛɛliw kä Nathɛr kiɛ go̱o̱r jɛ rɛy dakɔn ni tin cɔal i̱ cieŋ bi ciök bi nɛy lar dho̱o̱l ɛmɛ. A ram mi gɔaa. Kɛ mëëdan ëë ci nɛmɛ kɔn tuɔɔk cɛ rial kä cɛ gɔaa. Do̱ra Tuɔɔc ɛn cɛ ɛn mi ji̱ ram mi ŋäc ŋɔak. Ɛ ŋäc ji̱ ŋɔak. Ɛ liɛŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kuäär ɛmɛ bɛ raar kɛ video du ciɛ kɛ Gatluak yɛn bi yɛ bi lar ɛn ɣöö cieŋ gua̱a̱ri. Ciɛn ɛ go̱r. Mi ciɛ jɛn ɛnɔnɔ yɛn gaat yɔl a la ruacdɛ puɔ̱nydɛ bä kɛ ɣöö la nyin kä la ka ŋuɔ̱kä. Bia luuth ɛŋ ŋa̱thi bia luuth ɛŋ kuäär ɛ jäl kɛ Gatluak Lɛw. Kɛ ɣöö thilɛ Do̱ra Tuɔɔc mi bi ben. Bi kuäär bä rɔɔd nyɔk luny ŋän ɛ kɔn gaat dhɔl. Kɛ ɣöö mi cia ku jiäk lät kɔn thuɔ̱k ɛ wuɔc kɛ Gatluak Lɛw ca bi woc kɛ yɛ. Mi ca kumɛ mi ri̱tkɛ. Ca bi woc kɛ yɛ. Mi cia go̱r ɛn ɣöö kuäär cia go̱r bɛ te dhɔrun a luny kä nɛy. Bia luɔ̱ny nɛy. Kɛ ɣöö ɛ täŋda mi ci täŋdun cɛ thuɔ̱k. Mi cia go̱r jɛ bia nyɔk te dhɔran. Kä mi ciɛ jɛn ɛnɔ a Gatluak Lɛw a tey. Kɛ ɣöö thil mi lo̱k nɛy kä Gatluak Lɛw thilɛ mi ci nɛy lo̱k kä jɛ kɔn nɛy tin la caap ni wec. Ɛ Gatluak Lɛw tëë kuäärä an tiɛɛl ci riɛk dhɔaaran cɛ thuɔ̱k. Tɔ jiäk ti guɛc kɛ tɔ ti lät Gatluak Lɛw kɛ tɔ wa guɛc kä Addis Ababa ca nɛn ɛ ji̱ wec. Kɛ ɣöö kɛn wun wec ɛ kɛ tëë ci ruac pan kua̱r ti yiëë na rɛy wec. Thilɛ mi ci Gatluak Lɛw ɛ kɔkɛ. Ɛ jɛn ɣöö guic kɛn lät Gatluak Lɛw gɔwkɛ. Kä ŋuɛ̈ni diaal bä thil ram ci riet. Kɛ ɣöö ŋuɛ̈ni ti bä tekɛ kɛ thɛy kɛ ɣöö kɛn i̱ gaŋ kɛ wec. Mi tëë mi jiäk mi a lät kɛ Gatluak Lɛw dee kɔn kɛ bä nɛn kä media. Ba dhɔran ɛ Gatluak Lɛw nyuur. Liepɛ Gatluak Lɛw alone yɛn ji̱ hotel kä Addis Ababa tɔ̱rɔ̱. Nyin ɣa̱c ɣöö tɔ̱. Wiaa gua̱a̱k ɣöö kɛ jɛ thi̱n ɛ ɣa̱c ɣöö kɛ ɣöö ɣa̱c ɣöö jɛ thil kä Nathɛr cia wi̱c Nathɛr ben nyɔt. Thuk gaat kɛ lia̱a̱ bi yɛn wi̱c na ben bäk. La yɛn ɛ guic ni cieŋ cɛ tëë riɛk ɛ cɛ dhɔl lɛ̈k thi̱n ɛ yɛ wä diw. Ɛ cɛ wi̱c na yic. Bi yɛn ben nhial kä ti ca go̱o̱r. Ci nɛy dɔ̱ra tuɔc dun ɛmɔ ci nɛy lo̱k. Cuɛrun ëë cia waŋ nhiam ëë cia yio̱k ɔ diaal mi ci yio̱kun thuɔ̱k. Yio̱w diaal ëë yia naŋ kä yuɛth mi cikɛ thuɔ̱k. Ku yɛn lɛ wee nɛnɛ bia wä kiɛk dup thilɛ duɔ̱p i̱ kiɛk yɛn ithin. Matdä ni rɔɔdu rɛy lɔɔkä bia ko̱r wä tɛɛr kɛ ɣa̱c ɣöö tɔ lɔɔkä mi. Cua a ci tɔ̱ɔ̱c ni yɛn kä Addis Ababa. Wiaa ko̱r ji̱n i̱ te rɛy lɔɔkä ko̱r ɣa̱c ɣöö. Kɛ ɣöö Nathɛr ɛmɛ cia lo̱k i̱ tɛɛr yɛn ko̱r. Mi kɛ yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö wiaa rɛy lɔɔkä. Ko̱r ji̱n i̱ te rɛy lɔɔkä wiaa tɛɛr jɛ. Ɣɔɔ mi cɛ ben rɔ, mi cɛ rɔ ben nyɔk ɛ guur thaar jiath in ko̱run ɛ yɛn bi cop kä Jubɛ cieŋ ɛ kä biɛtdɛ. Thilɛ Gat Lual Lɛw mi bä yɛn ɛ ben disturb. Gat Lual Lɛw cia nööŋ wi̱c a lar a mi ruacni ɣa̱a̱li cɛ ruacni yɛn ɣa̱a̱c ɣöö. Dee yɛn go̱o̱r kuän kä jɛ ciɛ dee ben ba̱ŋ ni wi̱c nath. Wä yɛn ri̱ŋ kɛ kɛny ŋuth, kɛny ŋuth kɛn nyɔk ni mi cie mɛ ya lat i̱ group biey. Ciɛ gaat päl ciaaŋdiɛn alone te yɛn kɔɔr yɛn a thap thap yɛn i̱ ti thil dec. Ma kä yɛn i̱ ti thuɔ̱k ɔ mi go̱o̱r yɛn ɣöö bia kɛ ŋi̱eec ɛŋu cia bä piny ɔ bia kɛ ben ŋi̱eec. Bikɛ a dec ni. Luäŋ yɛn i̱ ɣöö wä yɛn go̱o̱r yio̱w tɔ̱tɔ̱ cɛ yɛ kä hotel i̱. Cä thuɔ̱k thi̱n a wä mɔ. An mi kua ben kä wi̱i̱ yɛt. Wi̱i̱ yɛt. Ji̱n cäŋ ni ma gɛɛr ji̱ ciɛ riey yɔ ba ji̱ lar, ba ji̱ lar duɔ̱ɔ̱r. Ko ji̱n ti lätdi rɛy nuääri. Gɛɛr kɛ ni ji̱ ciɛ riey ala gɛɛr kɛ mi kui̱c riey. Ala ɣöö yuɔth kɛ ji̱ ciɛ kɛ TV mi mɔc mi lɛl kɛ kɛ remote. Ya. Mi ci duɔth ala kuäär ji̱n ti kɛ say. Ca ji̱ dee jiök kɛ do this and do that. Ɛŋu la mi niŋ kuäärä ma kua ji̱ thiec, ɛŋu la mi niŋ kuäärä dumä? An cien bi la lar i̱ ɣän nɛnɛ tëë condolence mi di lar kɛ cäŋ ni ɛn puɔ̱nydɛ Riɛk Macar la ka nak ɛn gaat Nathɛr wän thilɛ condolence mi la lar ɛ. Kɛ ɣän ɣa̱c ɣöö tëë kui̱ ti gɔw thi̱n kɛ kui̱ ti jiäk thi̱n. Ko̱r mɛ wa mɛ ji̱n bi cop rɛɛk cieŋ i̱ kä Nathɛr kɛ ɣöö cä ruanyku cä ŋa̱c bä wä kä Nathɛr. Kä Jubɛ kɛ ɣöö cä ruanyku cä kɛ jäk. Jani mɛ ji̱ ko̱ru la ben a ɣöö ciɛny ni kua̱r dhɔr ɛmɔ. Ko̱run ëë cäŋ ëë ci thia̱k a thia̱k kɛ Jubɛ jani. Mɛ cɛ wee duc piny ɔ. Kɛ ɣöö ji̱n yɛn ji̱ ɣaac ɣöö la kuäär a nööŋ kɔ cärɛ kuäär ɔ bia wee thuc yɛn diaal. Thilɛ mi jäl kɛ yɛ. Kɛ kumɛ mɛ cɔal kumɛ ɣa̱c ɣöö ni ni te thi̱n. Cän la na bo̱o̱th, I don't know. Ma la wi̱cdiɛn kɔn thuk ɔ mi cikɛ cär kɛ car cär kɛ na. Kɛ ji̱n ti kɛ rac kɛ ɣöö mi ca ji̱ jiök lɛl nɛmɛ kä guic ji̱ ɛ mi jiääk dee yɛ lar ni nöök kɛ ji̱n la kuäär. Ba luɔc ji̱ kɛnɛ ku te kut tɔ. Ɛ ɣöö ca lar i̱ panɛ kɛn gaat Nathɛr i̱ dhɔra. Mɛmɛ ciɛ dhɔr mi la ba bä ruac go̱lä. Cikɛ kɔn i̱ ti la jäl kɛ wi̱c ran mi thim mi te kä manydɛ. Kɛ ɣöö ɣän la jɛ anɛn ni kä cuŋ kɛ ji̱. Thilɛ many mi te wi̱i̱du ni ɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö duŋ mi la kɛn go̱o̱r kuäär mi dee kuany nhiam mi dɔ̱ŋ dee na bo̱th ciɛ ram mi ciek kɛ ji̱ kɛ ɣöö raan la jɛ guic kɛ ni kä bi ci ni guic kɛ ji̱ ɣöö tëë mi dee la̱t kiɛ thil mi dee la̱t. Ala guic in guic kɛ ji̱. La jɛ guic kɛ ni kä guic in guic kɛ ji̱ kɛ ɣöö la yɛn ɛ ni kä thur ni ku ɣöö la guic mi la cuŋ thi̱n. Ɛn ɣöö ciɛ ji̱n kuäär mi dee thuɔ̱k dee ji̱ la̱th lät. Manydu thilɛ mi te thi̱n. Ni ɛn ɛ ti la jɛ wä jiök ti i̱ ber woc kuäär Nathɛr. Mi ji̱n kuäär mi thuɔ̱k di kɛ jiök nɔw di yɛ lar ni ti tekɛ kɛ rɛy rikä. Kɛn ɣöö movement ca ja lat kɛ mi te na ko̱r la kuany kɛ ni kua̱r diecni. Ca ba ben woc kɛ ni kua̱r wi̱i̱ni. Ala Gatluak Lɛw ciɛ chief staff. Ciɛ general. Ɛ kuäär wec mi cɔal i̱ kuäär wec. Mi ken yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ken yɛn ɛ liŋ te yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö la te ni yɛn thät yɛn ji̱ kuec Jubä. Politic dun ŋäc yɛn i̱ business. Cikɛ yɛn i̱ ti dee nööŋ kä politician ko̱o̱r thilɛ ko̱o̱r mi ŋäc yɛn. Duŋ jiɔkɛ ni ji̱ nɛnɛ ɛ wä na gua̱ yiöni wa yio̱w duäc dee ri luɔt yɛn ŋa̱c kiɛ wä na pur ka̱a̱ni kiɛ wä na dɛɛp kɛ rɛc. Thilɛ politic mi ŋäc yɛn. Yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö thilɛ kuäär ya ba̱ny piny. Köni kä guic dumä ku cuɔ̱ŋ ni ma kua yiɛ guɛcä. You not a politician, my dear. Ala politic ko̱o̱r. La go̱o̱r kɛ ni ram mi wäth. La go̱o̱r kɛ ni ram mi tekɛ vision mi thuɔ̱k. Ti kä lo̱w vision mi la jɛ guɛcä. Thil i̱ ŋa̱t i̱. Thil ni kä guɛcä la guɛc ji̱ cuŋä. You not a kuäär mi dee kuäär ko̱o̱r. Dee ji̱ jiök i̱ diŋa dhɔra. Ci wut a dee bum wuni kuany luath dhɔn ka̱n thi̱n. Kä dhɔra ciɛ mi la nyuatkɛ kä te nɛy rɛydɛ. Kua̱r tëë ci nɛn tëë ciɛ lar i̱ ɣöö ruac in ci lat i̱ ci nɛy lo̱k ɛn i̱ ciɛ liŋ ɛ duŋ jiäk ɛ ji̱ dee i̱ pin kɛ dɔw. Ruacnikiɛn dee liŋ pan ɛn ɣöö duŋ bi dɔm a ji̱ cop dee dɔm a yɔn ɣä kuany luath thɔn dee ji̱ wä bär yɛn thɔŋ. It's not a joke. Yɛn ɛ dee bum carap kɛ yiey dak. Dhɔra mi cɔal i̱ kuany luath thɔn ca nöŋ jal wuɔth yɛt. Ŋäc nɛy mi la tuɔɔk rɛy tɛɛkä lat in lat ni ya lat jɛ. Cikɛ kɔn nɛy ti la jäl kɛ wi̱i̱ raam mi thilɛ mi te thi̱n wi̱i̱du ɛ empty. Ruac in ci lat ci nɛy lo̱k. Gatluak Lɛwa. Kön a mi te na ko̱o̱r. Thilɛ kum mi la liɛpkɛ a lɔŋ jäl yɛn kɛ raandun kɛɛl mi gɔaa mi ŋun kuän mi tɛɛr ko̱r mi ŋäc ɣöö nɛnɛ ram mɛ i̱ cucä. Cia ni dee wä nöŋ cam jiɛc mi bä bɛ noc ni nyin dhɔaara tin te dhɔra wek i̱ cam. Ciɛ jɛn go̱o̱n ɛmɔ. Ji̱n mi kui̱c yiɛ Nathɛr tëëkɛ thuk duël da̱ŋ diɔ̱k ti yiɛn jɛ. Ti ci wut a dee bum kɛnɛ nɛɛkɛ tɔ ci nyuuth thaar ŋa̱t kä gua̱a̱n tëë thi̱n. Nathɛr tëë thuk duël da̱ŋ diɔ̱k ti yiɛn jɛ. Tëëkɛ ni ti cɔal i̱ ji̱ gɔal dhol kɛ kɛn gaat yɔl ti kuɔl i̱ jiɛn thi̱n a dee bum ti kɛ ŋa̱t kɛ gaak guɔ̱ŋ. Thuk duël da̱ŋ diɔ̱k ti mi ci kɛn a lar in ɣöö nɛnɛ in no kɛ ɣöö kɛn ni ti yiɛn kɛ kä Nathɛr thil ram dee ben. Kuäär thilɛ kuɛ a ram mi gaŋ dhɔr. Ni ɛn Gatluak Lɛw wee wut. Ɛn ɣa̱c ɣöö bä mi la thiɛm kɛ yiëë ma ya thiɛm a jiɛn ram ni ɛn rɔ puɔm i̱ dhɛ ni jiɛn kä ɣa̱c ɣöö ɛ ɣa̱c ɣöö. Cɛ lar ni yɛ gat ma ca̱r woc. Ci gat wec duel bä jiɛn kä ɣa̱c ɣöö ɛ ɣa̱c ɣöö. Ɛn Gatluak Lɛw mi jɛn i̱ yiɛth ɛ ɣa̱c ɣöö dee piny kä kuany luath thuan bä dee support bä dee ra ɣa̱c ɣöö. Dee yɛn jal kɛ ɣa̱c ɣöö dun kɛ ɣa̱c ɣöö cia tim ɛ ruɛt ŋäcnɛ yɛ kɔn i̱ diaal ti. Ji̱n jäl i̱ jalu jäl nyɛ jany kɛ kumɛ dɛ jäl gat ma ca̱r kɛ kumɛ dɛ, we know. But ɣa̱c ɣöö du cɛ bi lät dhɔra kä Nathɛr. Kɛ kɔn ci ni jäl kɔn ram is stupid. We are smart people. We not follower stupid people. Ci ni ŋua̱a̱ŋ kɛ guɔ̱m bär. Ci ni rɛ nyɔk a jal kɔ dɔɔri. Gaat kɔ kä ku thuɔk kɛ wee bi nɛ ŋa̱c bi thuɔk kä mɔ. Ca nɛy dee ben yɔ̱c taar ɛmɛ ji̱ kuec Jubɛ ba dhɔr a ben yɔ̱c ma yɛ ciɛ nyar kua jɛ la liɛŋä kä Ŋundɛ. No. Ɛŋu ma ci wi̱i̱ tin kɔ̱ŋ cikɛ wocɔ kɛ ɣöö ɣa̱c ɣöö tëë everywhere. Kua̱r wi̱i̱ni ti kɔ̱ŋ ŋu cikɛ wocɔ. Thilɛ kuäär woc kä Loŋ Cuk, thilɛ kuäär woc kä May Wut, thilɛ kuäär woc kä Wulaŋ. Thilɛ kuäär woc rɛy Lɔɔkä, thilɛ kuäär woc kä Pangak, thilɛ kuäär woc kä Bentiu. Ɛŋu la riɛkdun nɔn? Min la bɛ ben min kä kuany luath dhɔn. Ɛŋu? Kɛ ɣöö la raan a jek nɛnɛ mi cɛ ji̱n a thil gieny bɛ pärɔt. Ci nɛy lo̱k. Ɛn go̱o̱r nɛnɛ bi kuäär mi cɔal i̱ Gatluak Lɛw bi ɛ woc. Mi ciɛ jɛn ɛnɔnɔ wiaa go̱o̱rɛ ro̱o̱dun kumɛ dun kä hotɛli. Mi bia wä la̱t. Gaat Gajiök tin cɔal i̱ gaat Nathɛr ca lar inɛw. Ci kɛn a lar inɛw, ci kɛn a go̱o̱r. A ruac in ci kuɛn. Riɛk a go̱o̱r mɔ dee ben tuɔɔk dhɔra ma gaŋ ni ni mëë danɔ ci ni lo̱k cɛ bi tuɔɔk. Gaat keni tin kɔn cikɛ bi gaak kärɔɔdiɛn i̱ kɛ duŋ ran mi te raar mi bä gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ cɛ bi happen. Bi nɛy lat kɔn gaat ila gaat kɛ kä bi Kuoth dhɔaar a bɛ nɛy luäk. Riɛkdun in jäl kɛ yiëë yɛn ɛ dee bum biatdun wä jal gua̱a̱dun kɛ nɛɛkun dɔ kɔŋ a tɔ̱ kiɛ gaat kɛn gaat thuk duël ciɛ nyɛ liɛth diaal in te thi̱n. Yɛn gaat i̱ diaal tin kɔn tin cia rɔ̱dun cuɔt piny cia dee bum kulɛ nööth nhial ɛ ben jal wi̱i̱dun i̱ tëë do̱r a tuɔɔc mi jälɛ. Dee bum ni ɛn ji̱n do̱ŋ ɛ ji̱ ram ɛ ŋäc ca̱r. Brother di yɛ ŋäc ɛ ɣac diɛɛdu cɛ bi lät. Kɔn nyin ku diaal ci nɛy kɛ liŋ kɛn diaal kɛn diaal. Ni ɛn gaat ci yɔl dɔ̱ŋ kɔn ci ku luay yiëë dee bo̱o̱ŋä mi ku puɔl lo̱o̱ ni kumɛ Riɛk Macar ala ya tuɔɔk kä gatdɛ kɛ bɛ ben guut kɛ ciekdɛ bɛ ben guut kɛ ŋa kɛ gat näärɛ kɛ gat ŋukɛ dee ɛ lar ba ŋi̱i̱c rɛɛdɛ. Cɛ bi lät kä kuany luath ɣän. Brother, let me tell you truth. Gaat cieŋ yɔl tɔ ŋa̱r ŋa̱r tɔ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi raan ciötdɛ wä jiääk tomorrow mi wee tëë mi go̱o̱r rɛy dhɔaaran ca bi nhɔk. Mi kɛ gaat ti ŋi̱c ŋɔak yɛn gaat cieŋ yɔl tɔ ti ca luay dee bum ci kɛ dee bo̱o̱ŋ tɔ cuarɛ lät mi lät dee bum ŋa̱r ni yɛ ŋa̱r rɛy dhɔaaran. Dhɔrandan yieen kɛ jɛ gaat yɔl kɛnɛ gaat dhol kɛ gaat guaŋ. Thilɛ ram kɛl mi dee i̱ ben nyɔt. Ciɛ ruac. Puɔ̱nydu ŋäcnɛ yɛ jäli kɛɛl kɛ gaat dhɔaaran diaal, but dee ɣöö ca i̱ wä kiɛ wi̱i̱ naath ji̱n dee bum bi nɛ ciötdu ja̱l gua̱a̱mɛ cɛn i̱ do̱ra tuɔɔc ɛ ca ciötdɛ ja̱l kɛ duŋ yio̱n kä yuɛɛth. Kä ŋäc jɛ ti gaat thuk duël yi kɔn diaal thi̱n ca rɔ̱diɛn pal piny ca i̱ kulɛ no̱o̱ŋ nhial. Ji̱n ci rɔɔdu ben, ci rɔ ben jiɛc ku gaat ci yɔl ku kɛ lɛ ben nyɔɔm a luay kä kɛ dee buɔ̱ŋ la ram a läth gua̱a̱mɛ bi ram ɔ lath gua̱a̱mɛ bi ram ɔ bi gaat ci yɔl ben woc kɛ gaat ci yɔl cɛ bä happen. Gatluak Lɛw a te thi̱n. Thim i̱ ca lo̱k kä Gatluak Lɛw. Ɛ kua̱r wec thim i̱ ca lo̱k kä Gatluak Lɛw ɛ ŋuɛ̈ni tin jälɛ kä kɛɛl. Ci na dee wä nööŋ mi jɛn i̱ jiɛn i̱ jɛn pa̱a̱t tɔ̱ɔ̱rä ni ɛ Gatluak Lɛw luäk in di̱i̱t i̱ luäk ɛ dhɔɔl. Ala buɔ̱ɔ̱tkiɛn i̱ yɛn ɛ bi puɔɔr ɛ kɛn ŋa̱t ɛ ka̱n gua̱a̱ ba kä wä tui̱ thi̱n ka̱n ɛn i̱ jiäk. Ɛŋa dee yɛ la̱t kä yɛ mɔ? Yɛn tin diaal i̱ mi̱th i̱ yɛn kä gɔtɛɛli. Ɛŋa dee ilat ɔ? Lat in di̱i̱t in lät Gatluak Lɛw kä Nathɛr. Cɛ mi cual in yɛn cɛ päl. Ɛŋa dee ilat kä yɛ mɔ? Thilɛ Gatluak Lɛw mɔ wuɔckɛ. Kɔn Nathɛr ci duŋ ram kɛɛl. A dhɔran kɔn diaal mi rom kɔn diaal ɛn raan ti kɛ thɛy. Gaat in riar kɛ gaat kɔ kɔn mäni ti. Te nɛy kɛ rac kɛ ɣöö bi nɛy lar min jiääk in te kä Nathɛr i̱ ci nɛy nhɔk. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n wi̱i̱ yɛt. Ala thokdu kä Nathɛr. Ci bi pit. Mi la ji̱ a jiök kɛ du di̱th du dhɛɛt kɛn gaat Nathɛr tin te kä hotel i̱ ca lo̱k gaat Nathɛr tin te rɛy wec tin la wuni wec tin wuni dhɔaar mɔ ci kɛn lo̱k. Mani puɔ̱nydä. Cä lo̱k kɛ rat di̱t yɛn te thi̱n ma bi yɛ lar i̱ cɛ lo̱k. Jɛn in dee ni yɛ lar i̱. Thilɛ Gatluak Lɛw mɔ wuɔckɛ kɛ ŋu do̱ra tuɔɔc. Thilɛ jɛ. Mi tëëkɛ nɛy ti ri̱t i̱ lɛni rɔɔdu wä go̱o̱r wec mi bi kumɛ dee wä ri̱t. Kumɛ Nathɛr ca ri̱t. Yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö tɔn kɔn te la ram a bä raar kɛ bidio di bä ruac. Ɛ ji̱n raan thok duëël mi dɔ̱ŋ. Ɛ ji̱n gan Nathir mi ti kä thaai wut ɛmɛ ciali Dɛm Bum kɛnɛ wut ɛ ciali Dɔra Tuɔcɛ. Don't waste your time. Ko gaat Nathir tin la kua̱r wec tin canɛ ba̱ny rɛy wec. Kɔn i̱ ti diaal i̱ te raati kan rɛy wec. Yɛn i̱ diaal in jiäkä tin guɛc i̱ bidio ni kun i̱ yɛn ruac i̱ ci gaat Nathir i̱ cikɛ thia̱a̱c kɔn yan i̱ kuɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ba lar yɛ. Ɛ lar ba ŋi̱i̱c rɛɛt ɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ ba kɔn nhɔk thi̱n. Kumɛ South Sudan ciɛ raan jiökni kɛ jɛ mɔ gua̱c kɛ jɛ. Cieŋɛ kɔn kun ɛ decide ni tomorrow. Dee nɛy ruac kɛ wut anan in cɔal i̱ Dɔlɔr bɛ nɛy kɔn nɛɛk kɛ kumɛ South Sudan. Ɛ bi nɛy pi̱th lat ɛ bakɛ nyuur in dhɔrä mɛndan. Thilɛ ram jiök nɛy kä yek kɛ tetdɛ ni tɛɛr ɛ ko̱r kä kuany luath thɔn. Nɛɛni jɛ la ram a cuŋ raar kɛ bidio dɛ. Ɛ ci ji̱ Nathir cikɛ thia̱a̱c, ci ji̱ Nathir cikɛ thia̱a̱c. Ŋäc yɛn ɛ te yɛn kɛ gaat kɔ ti tɔ̱dɔ̱ ti ci wä li̱w. Ti ji̱l kɛ raan ɣa̱c ɣöödun. Kä ruac yɛn i̱ ci ji̱ Nathir cikɛ thia̱a̱c kɛ ɣöö ci nɛy lar ca gat lual lɛw ca woc ɛ jɛn dee thia̱a̱c damɔ. Min gɔaa kɛ community da dee nɛy ben jiök bi nɛy wa guur mi ca lar. Bi yɔt kä Nyalul bi cɔl. Ruac jɛn amɔ jɛn in di kuën yɛ. Thilɛ mi go̱o̱n yɛ kä kɛn tɔ diaal tɔ. Ala yɛn ruac yɛn nɛnɛ te ji̱ Nathir ci thia̱a̱c kua̱cä ma ci la̱r yɛ kɛ kui̱ dɔl lo̱o̱d ɛlɔ̱ŋ Nyalul. An welcome. Mal gua nyago tedi. Malɛ. Good. Ya but ka malɛ. An ci ne but ka mal. Yɛn tedi ni cia but ka mal. La go get the hell out here. Nyɛ bɔny cuc wen nɛ iɛ jaŋ la go gar jaŋ. Yɛn ci ben kɛ cuali Garaŋ Dɛŋ Thiel is ala go. La go ti la tu cikɛn gɔw. Ta ku tɔk kan thil go la kɛ cik thil ram. Ya, te kɛn thin kɛn nyɛ bɔny but ide. Oh, we don't want jaŋ and so on. It's not even jaŋ, it's a dhol Nuɛrɛ. Tɛri ja ci appreciate kɛ tin ci lat bɔ kɛn guathkiɛn. Ala wä cieŋ la ja kɛ jikɛ la ya gaŋ tɔni. Ko tämɛ, I don't know if people mi gui kɛnɛ kɛ lɔcdiɛn kɛɛliw is okay. Ko wut cɛ dee wuɔ̱ny ni na ca ram ɛn ɛ cɛ mɛ cä lat pan. Cɛ ben kɛ kɛny ŋuth cu na bän te cuŋä cu cieŋ bän te cuŋä cu cieŋ bän te cuŋä. Ai wä mi cu na kä thilɛ guɔ̱ny nyuth kɛ nyuur kɛ thin. Bikɛ ben nyuur puɔ̱ny ni nath, bikɛ ben nyuur puɔ̱ny ni nath, everything about people. Ɛŋu jɛ ni rɛ kɛ wä gal wal lɛw cä la ran kum. Ran ai wä. Ai wä ni te thin wä kä pal kɛ thin. I don't know mi bi ciɛ nuŋ. Because kuth man ci gal wal lɛw a lat ɔlɔŋ. Mɛ dee lɛ wä go̱r go̱r bä kɔn gal lɛw bä jɛn survive. Ɛn ku survive kɛ nɛy diaal. Guɛcdɛ ci jɛn la gua̱a̱dɛ. Duni wä go̱r kɛn wä nɛ bikɛ ŋa̱r kɛ this community. Wu cuali. What is his name? Wu yet. No, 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 Dɛm Bum ma ku ti thin ko jɛn go̱r ɛ mess up. Cieŋ is already being destroyed by the Kumɛ Kiir. Kumɛ Kiir ci kɔn lo̱ŋ ni jɛ. Ci kɔn lo̱ŋ ni Kumɛ Kiir to begin with. Kumɛ Kiir mi wä nyal kɔr for opposition party. Thil lɛ di dee tekɛ problem right now. Ɣöö ci wä ni nyɛn kɔr opposition party mi nɛn ɛ gat cuali di gua̱n di̱t Mabor Dhɔl. Ɛ lar jɛ ci nɛ ya i̱ ɣöö go̱r. Ci nɛ go̱r ɛ i̱ wecda. Kä ci nɛ ya i̱ ɣöö go̱r bä mɛn ba wä kä bän tiw kä ciɛ bän tiw kɛ li ba wä kä dɔk. A i̱ ɣöö ɛ movement mi ti nɛ diaal thi̱n. Ciɛ jɛn. But ciɛ jɛn the way too. Gat Dhɔl mi jɛ deal guic as well too kɛn wä ri kɛ wäŋ kɛ lɛp. Ɛ nyir a i̱ ɣöö cieŋ mɛ ci kɔn a i̱ ɣöö nhɔk la kɔn a lar. Okay, yeah, yeah. No, don't even confuse people here. A riet inan yɛ lar ɛ riet muɔ̱ɔ̱n ni jɛn ɛn Gat Dhɔl. But jɛn ɣöö mi ti ka again. Ko cieŋ ɛ dan ɛ jiɛn kɔn diaal. Ko look kɔn ɣöö nɛnɛ bi mëë ci tuɔɔk Gat Macar bɛ wä tuɔɔk nyɔk kä cɛ bän tuɔɔk piny. Mäni ɛ Gat Dhɔl bä jɛn ta̱a̱ mɛ jiɛn kɛ jɛ. Okay? Cɛ wä kɛn Wuluny cɛŋ ni Wuluny guämi. Cɛ wä jiɛn mɛ dan lo̱k ni ɣa̱c ɣöö lo̱k ni ɣa̱c diɛ ɔ but cuali Riek Macar ɔ kɛ cu ci Riek Macar wä bä lo̱k kä Jubɛ kɛ pi̱th miliuni na thi̱n. Muk ni nɛ guic bä rɛy lɔɔkä diɛn nan jälɛ kɛl kɛ dec de ca waŋ ɛ yɛ thil ŋun. Ɛn mi tekɛ thi̱n ki̱ mi ca luäk ɛ waŋ ca dak piny. What kind of government Gat Dhɔl? Sometimes kɛ luaak kɛ loc kɛ duŋ kɔc luaak thuan guamɛ. Ala ɣöö ay ɣöö mɛni cɛ na tɔ̱ŋ bä tu. Ko ala Gat Lual Lɛw ni kɛn kɔn nɛy di ku cuɔ̱ŋ tɔ̱tɔ̱ ku ɛ thɔponi Gat Lual gat te gua̱a̱r ɛn ɛmɔ. Ɛ raan ay ɣöö. But guic kɔn ɣöö nɛnɛ cukɛ kɛl kɛ youth. Mi cuŋ kɛ youth a kuɛ youth kuɛ min go̱o̱r kɛnɛ a jek a län jakä ana ca bi ben lɛl. Ci ji̱n a cuanɛ i̱ do̱raar. Thil mi dee nɛ lo̱k ji̱ a ji̱n gat mi la gat kuany lual thɔn as well. But kɔn dɔ̱ kɔn rɛy a i̱ wä thil a budget. Thilɛ dee ni. If you ask for anything from my wä thilɛ duɔ̱ɔ̱r. A ji̱n wä ba ya ben kuany ɛ wä nɛnɛ bia cieŋ bia ben compute ci ji̱n bia juɔc kiɛɛr. I̱ ba new person no̱o̱ŋ bä ŋu bä lɛl. Ci ji̱n do̱raar bä ŋu bä lɛl thil du. Bi ben nyuur cir kɛ nyuur gat lual. There is nothing that you can change. Ko ku bɛ ai wä thilɛ mi no̱o̱ŋ gɔlä. But cuɛrɛ go̱r bia cieŋ nath ba däk. Kɔn nɛ ti a kual lar cieŋ mi te nyari kɛ kɔn jɛ ci nɛ ai wä support. But kunɛ dhɔn wä kunɛ support. Mi ku dhɔn wä destroy ci nɛ nɔ. That was the reason. That was the reason. Ka lɛr bä cɛ ku kuny ni wä gua̱n dit gat dhɔl bä ruac nyuɔ̱n ni mi naan. Ko ai wä ɛ ŋa̱di ɛ movement mi cir kɛ movement ai ji̱. Ca bi wa wä dhɔ duak kärɔa ɛn dhɔ duak bä thil mi tɛ̈r kɛ thi̱n mi wa duɔl thi̱n bä ko mi wi̱c jɔl tok dhɔ duak kä ka lɔɔkä dee thi̱n. Ka dee jɛ tekɛ nyarik mi tiɛ mi lar tiɛ kɛ ŋa̱di mi ca ŋä jiök yɔ mi tiɛ kɛ mi lɛli ri yɛ kap cuɔ̱ŋ. Ciɛ jɛn mi tiɛ kɛ bi guri bi lar di yɛ lar and then bä luny jɔk kɛ minute, it will not even a minute too. Ta̱a̱ kɛl kɛ ji̱. Okay, kulɛ go̱r wä di. Bä ruacdä kulɛ timɛ tämɛ ko go̱r wä bä kɔn wä piny. Okay. Okay. Ala wä di nya lula. Ala de jɛnɛ. Ala ga dhɔran lät kɛn inyɔt. Komi ci wek wi̱c yɛ ɛ nyɔt. Dhɔran kɔn itin cɔal i̱ ga dhol kɛ ga guaŋ. Kɔn itin cɔal i̱ gat kɛn kɛ ga guaŋ. Ala wee nyin kɛ la kɔn ka lät guɔl kɔn kɛ päär. Mi ciɛ ni ɛn ɣöö ɛ nyɔt mi ca jiäk ni jɛ lat kɛn inyɔt. Kɔn la kɔn a ŋäc mi jɛ wä thok duël nɛɛni tiri walɛ. Run bɛ la wä thok duël nɛɛni tiri. Ko nyin kɔn mi la ka bä kä na thɛ la ka da̱a̱k kɛ päär. Ga guaŋ kɛnɛ ci yɔl a jäl kɛ kɛɛl bi kɔn ga dhol banɛ ja̱l kɛɛl. Yɔw wä kɔn nyin kɔn bä da̱a̱k. Mi cɛ luɔn kɔn ga dhol. Mi ɛ ga dhol in tiɛɛni bi ɛ naŋ tɛ ba ka̱m kɛ mi kɛ ga dhol in di̱t bi kɛn ɛ naŋ. The same thing inɔ bä kä kɛn gaat yɔl bä mi lotdɛ ni kɛ ba ka̱m kɛ. Yɔ bi kɛn duuni ɛn wä da̱a̱k ko̱ däk ɛ gaat yɔl in tiɛɛni ɛ gaat yɔl in di̱t ciɛ mɛn te kɔn ɛ gaat dhol in di̱t ɛ gaat dhol in tiɛɛni. Yɛn ta̱a̱ la tɛ kɔn rɛy dhuaran. Mi lon ɛ gaat guaŋ bi gaat guaŋ ɛ ka̱n. Jɛn tëk in tëk ɛ kɔn. Mi kuucɛ lɛ guic mi ca nyɔn ɛ cieŋ gat lual lɛw. Ɛ ŋa̱t ɛ wut cieŋ yɔl. Ɛn do̱r a tuɔɔc ɛmɛ ɛ wut cieŋ yɔl. The same thing ram ɛ pac jiɛn kä Nathɛr ɛ wut cieŋ yɔl. Mëë dak ɛ wec ɛ la wut ɛ jiɛn mëë la commissioner ɛ wut cieŋ yɔl. Wut cieŋ yɔl. Mëë guic i̱ ŋa̱t, mëë guic i̱ wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ ala wut ɛ pac jiɛn kä Australia wut Gaaguaŋ. Ani dee la dee ran cieŋ yɔl kɛ wut kɛ ji̱ thok duël. Yes, yeah, ko. Okay, ni bä kɔn kä dɔlɔr, ɛ dɔlɔr a raan diɛn. Ɛn kuany luath thuan yɛ duundiɛn dee kɛn ben nyɔt. No. Kɔn ci kɔn lɛ lar i̱ ɣöö nɛnɛ kuäär i̱ ɣöö kɛ i̱ a ku ben kä nɛy, no. A kɔn inɛ ɣä mi te na ko̱o̱r ram mi cɛ ŋa ko̱o̱r. Wut ɛmɛ ɛ guilty kɛ dhɔl kɛɛl. Kɛ cäŋ ca jiäkni puɔ̱ny nɛ ŋɛ lual lɛw dee näk. Kiɛ go̱rä ni ɣöö do̱raar bä rɔ bä luɛl kɛ gat luaak ciɛ kɛ duɔ̱ŋ biɛl jiɛm. Mi jɛn a go̱rä. Kɛ mi go̱rä jɛ bä. A bi ba ben, mi go̱rä wä ba luɛl kɛ ŋa̱t i̱. Ko̱r amɛ te ko̱r wen kä ca ja woc kɛ rɛy ko̱r. Kɛn mi tuɔɔk. Ŋa̱t i̱ kɛ ŋa̱t i̱. Ɛ kɔn ram ɛ jɛ lɛ dhɔl kɛɛl ŋäc ɛ tëk dhɔl. Nyin kɛ bä ti la lät ɛ bä la ka lät ɛ kɔn ŋäc kɔn kɛ. Ŋuɛn bä ken kɛ complain. Kua̱r thuk duël i̱ kɔn da̱a̱m bä wäl bä kɛl diaal pan ɣän cikɛ nɛn cikɛ ruac. Thilɛ kä dɔt kɛ gat luaal lɛw. Min kua̱r a ti diɛn wi̱c nyɔk no̱o̱ŋ kɛ jɛ lëŋu. Mi ci wee go̱o̱r yɛ. Ɛ nyɔt ni jɛn mi go̱o̱r kɛ ni wee ba cieŋ ben nyɔt kɛ jɛ. Ba gaat ben da̱a̱k. Bi gaat ben gaak kä rɔ̱diɛn. Bɛ ben tekɛ wee cieŋ ak cieŋ ak kä na thɛn mi li̱w kɔn in dämɔ. Ŋäc kɔn ɛ kɛ kɔn gaat kenä kɛ gua̱n lɛ nä ŋa̱t. Ni ŋuŋ gua̱a̱ŋ. Li̱w kɔn ala gaat kenä tämɛ. Thilɛ ram mi li̱w thok duël gɔaa dhol thok duël ci yɔl. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ kä kɔn gaat ram kɛl ti diee ram kɛl kɛ. Ca kɔn di wä no̱ŋ nyɔt guɔ̱mɛ dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn kuɛ wut ɛmɛ cɔal wi̱i̱ yɛt ɛ kuɛ lɛ bɛl kɛ ɣöö wi̱i̱ yɛt mi ɛ kuɔ̱r in thuɔ̱k thuɔ̱k ɛŋu ja̱l kɛ jɛ ciɛ kɛ mɔ lɛl kɛ jɛ ciɛ kɛ guŋ ɔ ciɛ gɛr jɛ yɛ kar. Jɛn tëë kɛ rac kɛ ɣöö derɛ ŋa̱c jɛ ɛ ɣöö ciɛ lar jɛn kɛ tet kɛ ɣöö kɔn kucä kɔn. Kɛ ɣöö kɔn ŋa̱ni pek ɛ ɣöö ji̱ Nathɛr. Ɛn ɣöö la wan nöŋ kɛ raan bɛr kuany ram ɛ. Ɛ mi jiääk mɛn bɛl kä jɛn ɛ ɣöö ɛŋu go̱o̱rä kä Nathɛr. Kɛ ɣöö kua̱r diaal kenɛ kä woc ɛ bi kulɛ wä duɔth ni gal wal lɛw kua̱r thuk duëli diaal. Ni ɛmɛ dan i̱ ca lat i̱ ciɛ läŋ ciɛ mä gɔaa. Mëë wa wut i̱ cia lät yɛ ga̱a̱c gal wa woc gua̱a̱k ko̱o̱r. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ yɛ raan ŋa̱t ikä. I̱ ciɛ ko̱o̱r bi tɛɛr ɣaa wän raan ɣaa yuur ɛn ɛmɔ ciɛ mä gɔaa. Mëë ca lat ikɛn ciɛ läŋ ciɛ gɔaa. Ca riɛ ga̱a̱c wä woc yɛ raan thok wa yɛ a lath kɛn raan ɣaa yuur mi jɛn bä kɛn a bä latdä. Ci kɔn a bi nhɔk kɛ ɣöö wi̱dan ciɛ wi̱c nɛ. Kä gal wa bä ɣän ŋäc jɛ la raan ɣaa yuur. Mëë bek kä Nathɛr bek kɛ la raan a i̱. Cɛ kɛ jɛ a la kɛn cɛ lät ti lät kɛn kɛ cɛ kɛ go̱o̱r. Gal luak lät kɛ wi̱c ji̱ wec kɛ ŋäc jɛ ca nööŋ kä ɣa̱c ɣöö bat ca nööŋ bɛ ruany ji̱ wec, right? Lät ni mɛ nhɔk ji̱ wec ɛ jɛn kual a nhɔk ni jɛ mɔ. Kɛn puɔ̱nykiɛn ɛ kɛn ɛ gal luak mi cɛ lät ni ni̱i̱t ɣa̱c ɣöö cia go̱o̱r cɛ lɛ la raan ɣa̱c ɣöö. Ɛ jɛn kulɛ nɛ mi ci wee wi̱i̱ kä media kɛn i̱ tin kɔn te kui̱ ɣa̱c ɣöö ruac kɛ ji̱ Nathɛr cikɛ thia̱a̱c. Kä so what? Mi ci ji̱ Nathɛr thia̱a̱c, so what? What have you done? Kä your area. What, so what? Mi ci ji̱ kɛ thia̱a̱c kɛ ji̱ Nathɛr, so what? Ji̱ Nathɛr cikɛ thia̱a̱c. Ji̱ Nathɛr. Dee lɛ ŋuɔ̱ni ram mi dan mi ku wuɔr kuɛ jɛ li̱i̱dɛ kuɛ do̱o̱ diaal kuɛ kɛ juuc jɛ ram kɛlɛ dee na lɛ wee di kulɛ ben bi̱i̱r ɛ bä liak. Täämɛ thok lo̱k ca na la̱th thi̱n guɔ̱mɛ ci mi dee na ben banɛ gaŋ dhɔr mɛ. Regardless cäŋ mi tëëk a i̱ ɣöö cäŋ mi gal walɛ wɛ raan a i̱ ɣöö, I know it. I̱ ko a raan a i̱ ɣöö ka̱n mi tekɛ second thought i̱ ko ɣöö nɛnɛ i̱ bä nyir i̱ ko a raan a i̱ ɣöö no. Because lät dhɔr yɛn kä ɛn i̱ gat mi la gat kuany luɔth cuɔr regardless tëëk kä a ji̱ as well too. Mäni mi tëëk cieŋ ɛ dan ci nɛ ti ŋɔk ti ben wä nɛnɛ i̱ wä kɔ dɔɔlɔr i̱ tek wä nɛnɛ dɔɔlɔr mɔ ci nɛ lar cɛ ben guɔmɛ ko a gat kuany luɔth cuɔr bä ko mi ba i̱ ben a kiöth kɛ dhɔrun. And then bi ji̱ dhɔaarun bä bi kɛn nɛy tɔ̱ bi kɛn kɛ gak as well. Ciɛ mɛ lat mɔ kɛn diaal ciɛ mɛ naŋ kɛ ko̱r ni dan a ca go̱r kɛ wä bi ben cäŋ. Kɛ wä mɛ ca gat wä jiɔak kuany ni ŋa wä yɛ gat wä jiɔak lath kɛ ni yɛ gua̱a̱ ŋa̱t kä. Kumɛ wut ɛ ki̱i̱r ɛ wä cä wä kɔr a i̱ wä ti la ŋa̱t. Ti la deni. O kuɔl a bɛ bä destroy ni na. Duŋ wä ni jɛn kɔr a i̱ wä la deni dee kɛn kɛ lat kɛ deni. Because what they doing cieŋ kurɛ tuɔɔk kä kuany luɔth ɛn go̱r kɛn ɣöö they may have to make sure that it's no highway. Kä mɛ guic jɛ mɛ lat kɛ gat dhɔl bä nyaarɛ tu ɛ jɛn the reality. Mɛ lar jɛ ko ɛ jɛn interview diɛn. Inɛ diaal ikɛ jiɛn ikɛ wun ikɛ dɔk. Ɛna ala ŋa̱t ala mi wä kɔn kä ruac inan alat gat dhɔl ciɛ jɛn. Ɛn ɛmɔ ciɛ mi dee kɔn ga̱a̱c kɛ jɛ ala kumɛ Kiir ɛ. Ɛ jɛn kuɛ wi̱i̱ tëë kɔn ɛ ya ka̱n a ɣa̱c ɣöö jɛn kuɛ kɛ lɛ kui̱ny nɛy ti kɔŋ. True. Ciɛn te mɛ gat wä jiɔak mëë nööŋ jɛ kä Nathɛr wuɔc kɛn a gat lual lɛw kɛ jɛ. Ala ɣöö lotdɛ ni ɣöö ŋot gua̱c cieŋ yɔl kän a thuɔ̱k ciɛ jɛn cɛ wä nyɔk ni raan cieŋ yɔl kän a. Mi la raan a ji̱. Ala ɣöö kɛn ci kɛn a lath lät ɛn ɣöö kumɛ ɣa̱c ɣöö bi kɛn a destroy kɛ liw thilɛ ram bi go̱o̱r kɛn. Cia wuɔ̱ny kä kuäärɛ min di̱i̱t. Cia wuɔ̱ny kä kuäärɛ min di̱i̱t in cɔal i̱ Gat Macar jɛn kuäärɛ ni ya kam Nyandɛŋ ruac. Ŋot dee run mi wa mi kä kɛn a wä cieny kɛn wi̱i̱ diaal tëë kɔn tëë la wi̱i̱ ɣa̱c ɣöö ca kä ka̱n kɛn diaal. Ala jɛ latdɛ ni min te wi̱i̱ kua̱riɛn. Ciɛ ɣa̱c diɛɛr ɛ kä ruaadɛ. Latdɛ ni min te wi̱i̱ kua̱riɛn i̱ thäl pa̱. Latdɛ ni min te wi̱i̱ kua̱riɛn, but min la mɛn kua la duaadɛ kä gaat Nuäärä. La destroy in dɛn ca rɛy lɔkä destroy kɛ jɛ. Ciɛ mi gɔaa. True. Kɔ mi jiäl kɛ kɛɛl kɛ dee ni dee lar i̱ tec ɣa̱l i̱ cuanɛ kɛ cuɔth. Kɔn ɣa̱l i̱ kɛn ti cikɛ kɛn la ɣa̱c ɣöö tɔ. Kä ɣa̱l i̱ kɛ ɣa̱l i̱ kɛ ji̱ kumä kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Both side. Ɛ mi cikɛ ben wi̱c ɛ gɔaa cieŋ ɛ la kɛn ka jiök nyuɔr ɛ dho̱r yikun. Go kɔn go̱o̱r nɛy ni ji̱ ɣa̱c ɣöö. Cia thilɛ mi da̱a̱ problem. Ba na cia na dee jiök nɛnɛ. I̱ kɛ yɛn ɛ kɔ kä näk yɛn kɛ kä däk yɛn tiec. Kä jäl kɛ kɛɛl kɛ kumɛ kä ja kumɛ lueek kɛ kɛn. Mi kä tharɛ, kä tharɛ mɛ ji̱ ŋiaarɛ kä tharɛ. Wärä kuɔ la stupid ni ciɛ lɛ ŋun ni ɛmɛ ruacɛ ma bo̱o̱th dhɔl ti mi thuɔ̱k ma latdɛ. Dhɔlɔkä mi naan mi ŋäcɛ jɛ dhɔriɛn mi kuakä wa̱a̱ ɣɔakä piny mi ŋet kuec duël mi ken waŋ ba puɔc kɔɔri. Yɛ gua̱a̱ tɔt kɛ mi dee lɛlɛ bä. Kɛ mi dee lɛlɛ bä dee nyɔk ni yɛ thuc piny cieŋ kɛl in the future. A koc kärɛ ŋa̱c itek mi dee gaŋ gua̱a̱r nan ŋɛt inan. Thank you. Mi ci kuɛ guic yɛ kä ŋa̱a̱n nuɔ̱ri. Kɛn diaal ci ka thim mi jäl thil mi te wi̱i̱diɛn kɛn tin te kä ɣaac ɣöökä tin te kä ɣaac ji̱ thil duɔ̱ɔ̱r. Kɔ thil dhɔr wun mi dee däk ɛ däk naan kä ti thi̱n. Dee riɛ lar i̱ tiec ɣa̱li ɛ kä ca guɔ̱ɔ̱r ni ɛn dɔŋ ni di̱t in waŋ wakä näk ma 100 years, 100 years ni ɛn piɛl ɛ piɛl ɛ jɛ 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 nɛnɛ ja nakä ni. Is a curse. Kä ji̱ kɔ mi jäl kɛɛl kɛ ram mi jäl kɛ ji̱ kɛɛl kuɔ dhɔrun lɛ ben destroy ɛ näk ɛ kä mɛ guut dɔɔni. Kä di ɛ wä jɛn ma bo̱o̱ dhɔl ram mi tekɛ 100 years ɛ gua̱n dɔɔndɛ. Ciɛ gua̱n. Kä ben rɔɔdɛ ben cuŋ ɛ latdɛ jɛ nɛnɛ i̱ ba ɣa̱c ɣöö i̱ ba luɔc kä lɛr. Thilɛ lɛr mi luɔc kɛ ɣa̱c ɣöö thi̱n. Bat in ɣa̱c ɣöö ci kɛn ɛ la̱th lätdɛ ɣöö ba destroy. Ku kɛn ɛ lɛ guic i̱ ku kɛn destroy ni ɣa̱c ɣöö ku kɛn destroy ni dhɔriɛn ciɛ mëë ci kɔaŋ col ɛ la̱t. Wi̱c mi ni run ci credit kɔn ɛmɛ bɛ thuɔ̱k. Cuɛ diɛ wi̱c cɛ bi thuɔ̱k. Ba thil i̱ mi bi jiɛk mi la car rɛy dhɔaarun. Bɛ cien kɛ duŋ ba ŋi̱i̱c yɛn bi ram mi rɔɔdɛ cuŋ kɛn ciek dɛ cäŋ kɛl mi wä ran wä tëë mi go̱o̱rɛ. Bi ran cuɔ̱ŋ kä rɔaadɛ thi̱n kä kɛn gaat kɔn diaal kɔ. Cɛ mi ciɛ den kä la̱ny ciek i̱ tëë gua̱a̱m wa cuŋ naan thi̱n cu gut mi te thi̱n cua wä kɛn yɛ jɛn gua̱a̱m ba ŋi̱i̱c naan. I̱ bi cuŋ ni ciek ra ɛ. Ŋa̱n duɔ̱ɔ̱r ba gɔ ba ŋäc ɛ kiɛ Rial Bany. Rial Bany. Rial Bany. Rial Bany yɛn i̱ cuɔ̱ŋ. Cuɔ̱ŋ ni ciek ran jɔɔdɛ. Ya, ala ɣöö kɛn bɛ lät kɛn ɛ ni jɛn bä ɛn kɔn diaal canɛ jiɛn ɛ blame bä cie mi ruacɛ ka dhɔl ko jɛn bä tëëkɛ guɔ̱ɔ̱th bä kä jɛn kum. Ala ɣöö dee kä jiök yɛn ɛ ko gur ko ro ban ji̱ da̱ wi̱c ban ɛ gigeny. Don't touch anything. Cuarɛ ŋuak tueth, cuarɛ al näk, ɛn ram mi thɛ ma cuarɛ näk kiɛ jɛn. Kä cuarɛ kuɛrɛ guic nyääk ɛn di̱i̱t inan ɛn ni yieen mi lo̱k lɔcdä. I don't know mi lo̱k lɔc gal lɔk kädiɛ. Ala wä mi lo̱k kä ɛn mi ca ti cuɔth mi ci dhin kini kän ci kärɔ mi ci kärɔ cuɔth ca kä yuɔrɔ piny, ca kä destroy, ca kä yuɔrɔ piny, ca kä yuɔrɔ piny bikɛ buɔrɔ piny. Ɛmɛ ciɛ nyääk. Kä dhɔri rɛm a go̱r go̱r kä laŋ kä. Tëë mi kan liŋ a kɛn gaat nuɔrä tin kɔn tin jäl kɔɔriɛn kɛn dhiec ni kumä. Ko cieŋä mi da̱k a ti̱c nakä ciek nakä gat generation amɔ go̱rkɛ ni ɣöö bɛ thil. Ko ɣöö di kɛn lɔw ɛn täämɛ bikɛ wä guutni gua̱a̱m bikɛ guut thi̱n ɛn täämɛ ko wec a tëëkɛ däk bikɛ wä ni̱n täämɛ. Ɛn bikɛ yuk ɣöth rɛy lɔw. Ɛ kɔm a gɔk ma luɔc ɛ kɔm mi. Ma bur cä ŋuɔc yɛ ŋuɔc kɛnɛ ku ɣöö nɛnɛ ku ɣöö ci ga̱a̱r rɔ ben ŋuɔth ŋa̱a̱ny. Ɛ gua̱a̱r nan bä ku kɛn ɣöö dee kɛ ben gua̱a̱r mɛ dee kɛ ben ka Akobe. Dee kɛ ben ka Akobe. A jiɛn gua̱a̱r bä kɛn kɛ jiɛn thil gua̱a̱r ci wä thi̱n ŋot kɛ rɛy lɔkä. Bi kɔn breathe cikɛ wi̱c cual ilɛn lɔkä ci kɛn ba̱ny piny. Ɣöö bi ŋuɔc gua̱a̱r nan cɛ kiɛk ca ji̱ bä lɛl thi̱n ciɛ ŋuɔc gua̱a̱r dɔ̱diɛn pek dɔ̱diɛn. Ŋot ɛ ka̱n in rɛy lɔkä ka̱n in yuay ka everywhere. Ɛnɔ. Ɣöö jɛ ŋɔc kɛ cieŋ kɛl mɛn bä dɔ̱ŋ jɛn kur bä dɔ̱ŋ ca nyuur kä yuay. Ɛn ŋɔc ŋɔc tɔrɔ ciɛ jɛn ruac ni jɔɔdɛ. Kɔn ruac ni jɔɔdɛ. Ɣöö jakɛ lɛk jɔk walɛ is okay too. And then mi nhɔk kɔn diaal ti kɔn gu. Ruac ni jɔɔk kä ɣöö nɛnɛ ca dhɔrun ca dee destroy ti thi̱n. Ɛ ram jɛl yɛn kä. Ɛ jɛn ɛ ruac ni jɔɔdɛ kä ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛ gaat Nuäärä mi la kɛn cieŋ ɛ ben ja ba ben destroy ram mi jäl kɛn kɛɛl. Which mean ji̱n kui̱ci ni ŋuak ala ji̱n rɛy tääkädu. Kɔn ma bo̱o̱th dhɔl mɛn kuɔc ɛ lat ɛnɛnɛ i̱ bi ɣa̱c ɣöö bɛ loc kä lɛr ca däk ni ɣa̱c ɣöö thil ti ɣa̱c ɣöö ti dakä dakä ni tic lɔɔkä. Kä lɔk mi wa tëëkiɛn däk ɛn bikɛ ɣöth. Yɛ wä kɛ ɣöth rɛy lɔɔkä ŋa bɛ kulɛ ben jiäk rɛy lɔɔkä mɔ. Kɔn wec mi ca tiec kɛ däk kɛ thil liɛn ni bikɛ lɔ nyuun ŋa bikɛ nyuun thäri jiɛn. A jɛn riet i̱ ciɛ riet ɛ lar ama kal kuɔl mɛ ruac ɛ thar jiath. Kä yɛ kut ɛ duɔl män ti cɛ tieckiɛn cuath kukɛ lɛ jal kɔɔrɛ rɛy rɛw rɛy pi̱i̱ni rɛy ca̱ŋ thäri jiɛn. Ɛn ɛmɔ kɛn gaat tin cɔal i̱ gaat Nuäärä kiɛ gaat dhɔaarä mɔ tin ŋa̱r ciɛ ŋa̱r. Thilɛ meaning. Kɔaŋ Col mëë ca nööŋ ni yiëë thul kä Nathɛr. Mëë ca ŋäc cɛ Nathɛr cɛ destroy ka̱n a woc. Kɛn a ŋo̱ thi̱n. Ɛ cäŋ ni mɛ ca lɛ wä nööŋ ni dɔlɔr ɔn tämɛ. Kɛn a ŋo̱ thi̱n cɛ jiɛɛn gua̱a̱k kuɔrɛ dɛ mëë tit thi̱n. Cɛ lɔt duɔth la credit i̱ jiäkä jɛ kä kɔaŋ a gat i̱ gɔaa. Rɛy dhɔaar an nhɔk kɔn. Ɛ jɛn i̱ ciɛ ma bo̱o̱th dhɔl ɛn i̱ kuɔ lööŋ ja̱a̱ŋ a däk thiecni ɛ juɔ̱n kɛ kɛ mäŋ a dini kiɛn. Bä thi̱n kiɛn kiɛn. A lɔŋ ba kä lat kɛ jɛ man ta̱a̱ pay rɛ mi wä ni yɛn a pay ŋuan. Ɛ pa̱nykiɛn kä Lɔw mi wä kɛ jiɛn wä kɛ wä rɔ bi ji̱th kɛm kä diaal bikɛ rɔ gör gua̱a̱ bikɛ wä kä rɔ bi ji̱th in. Bɛ ŋa lɔ jek rɛy lɔkä. But ken kɛn ŋa̱c kɛn gaat Nuɔ̱ri ca lat lät in ɣöö Nuɔ̱ri kua cuɔth ni kɛ kä South Sudan ca kɛ go̱o̱thin. Kua kɛ kiɛk raar kä South Sudan. Cäŋ ɛ Nuɔ̱ri mi a pärɔɔdɛ piny ni. Ɛ jɛn la mi la ŋa̱n ni ɣöö nɛnɛ ciën dee wä tɔk giɔk ɣa̱c ɣöö lɔ̱ŋ. Lo̱kä ni ɣa̱c ɣöö mi lät mi jiääk mi tɔ̱tɔ̱ jɛ kä hotel. Mi mi̱th ni jɛn mi ci wä ko̱o̱r. Ɛ jɛn lo̱kä mɔ. Ɣa̱c ɣöö mi jäl kɛ gaat kɛɛl ɛ nyieenyɛ kɛ na kɛɛl thilɛ problem kɛ jɛn. Yeah, that is exactly Nyariek ciɛ mi tëëk ɛ ciɛ kɛ jɛn wi̱i̱ yɛt ɛ jɛn ɛ yɛ gaak thi̱n pan kä ɛ we continue. Ci kɛn dee yur kuany luath thɔn ciɛ dhɔr ma ran kä kɛn ɛn ran mɛn kɛn ji̱ ay ɣöö. Kur mɛ dɛr kɛ jɛ kä kuany luath thɔn mɛ dan ɛ ya mar mi gɔaa lɔ̱ŋ nyaman, good to see you nyanya thiaŋ. Ci bath alɔŋ ci nɛy lɛ guic ci rɔl lɔ muc kɛ break kä social media. And then ɛn pa̱ny kɛn kɛn ji̱ ay ɣöö ci kɛn a dee bi ŋuɔ̱k ay ɣöö cɛ dee bi buɔ̱m mi kuany luath thɔn. Let the hell get out from our land. This is a simple thing you have to hear. Ko mɛ tɛrɛ kuro kuany luath thɔn thilɛ kɛn gat kuany luath thɔn thilɛ ay ɣöö thilɛ gat jäŋ mi luthin thilɛ gat any twice thilɛ gat ram mi ci luthin gat kɛ gat jiök rɔ̱kiɛn dee luk kɛ kuany luath thɔn. But ji̱n wu ŋu ko wut mɛ cuali di wut cuali Gatluak ran ay ɣöö leave him alone. I let your business about you, we don't care as long let it care ka gaat kɔn tekɛn kɛ wei mi nan mi kɛn gaŋ dhɔr nan. That is the only thing. Ci ne ma nyi ko ran ay ɣöö but ci bi ben bi distraction bi ya bi nuŋ cieŋ ni cieŋ. Cieŋ ɛ dan i̱ yur ben kɛ kɛny ŋuth kɛ ma kal mi ca gɛ ben rɔ woc kä kui̱c gua̱a̱t te mi thi̱n kä kui̱c gua̱a̱t te dɛy thi̱n kä thilɛ ŋu. Bia gat gaa jiök kulɛ wä nɛnɛ di bia kɔ thuk. Ba yɛ wä tɛr gä kurɛ gat gaa jiök cikɛ cuc kɛ yɛ. Mëë ci kɛn a tɛr nɛ ci kɛn a käp a guath diaal dun mɛn guath gɔ yɔl pi̱i̱ni. What happened? Kä kuɔrun nyin jɛ ay wä kɛn a luɔc jɔk. Kiɛ yɛn i̱ lia̱a̱ gan kɔ i̱ jɛn bia very very good kä yɛ. La di yɛ ŋɛ di yɛn duŋ ɔ yɔl ama ci wä cop ala nya lul la paŋ la thiaŋ ni palitin. Yeah. Ɛn wä kua yio̱w dhuaarun lɛ wä cam rara diɛn mi ci kɛɛr kä yɛ. Ciɛ mi jiäk. Tëë kɛ ŋa̱t pa. Ca wä kɔŋ ma ɣer ya ka wi̱c mɔ cɔal ŋa̱t mɔ cɔal i̱ Kenya. Thilɛ gat gaa jiök, thilɛ gat gaa jaak mi te thi̱n. Kɔn li̱w ni kɔn ti yio̱w kɛn ti wäkɛ mi luac kɛ män tämɛ pɛy kɛ kɛ kɛn yio̱w a yɔl a ti ɛ wa nɛnɛ wa yɔl a wa dɛ mic. Cua yuɔr yio̱w diaal in puɔ̱ny nɛ Riɛk Macar. Cuɛ wä nööŋ bä cuɔth kä ji̱ ɣa̱c ɣöö. Cɛ bä rɔ la̱t ni ti ji̱ ŋa̱t ciɛ luäk kɛ naan tɛm kɛ ti di kɔn ɛ la̱t kä Nairobi. I̱ tekɛ pakak tu waɛ kɛ ret kä Nairobi kä Kenya. Mi ciɛ la̱t nun ɛ yɔ̱ŋ ɛ Kenya ku kɛn juɔ̱c ni naan raar tomorrow by force by fire bikɛ duɔth kɛ Kenya. Ɛ kumɛ Kenya. Dee ɛ la̱r i̱ ɛn mi ca la̱t kä lɛŋda. You have no right to take it. Dee kä nyɔk deport. Kä kɛn yio̱w dee kɔn ɛ wee nööŋ i̱ jiök jɛ i̱ ɛ ɣɔɔ yɔl lät a lɛl kɛ la Pagak tu. Pagak tu jɛn ɛn ɛn ji̱ kɛ kuth kɛ social media cieŋni. Ko dee nɛy ti ka̱m kɛ ti. La Pagak tu li nya lul mi go̱o̱r kɛ ni thuɔ̱k ci ŋuan Pagak tu mi a lat ɛ Gambɛlɛ. Ko mi ni go̱o̱r a gat ma car mi nhɔk kɔn kɔn ni din cual i̱ ji̱ käny Pagak tu dee rɛ wä lat kä Kenya kiɛ dee rɛ lat ɛ Gambɛlɛ. Kä kä ŋäcɛ jɛ kɛn yio̱w tin kɔn in kuɔl a lät Pagak tu kɛ yio̱w dhɔaar mɔ ma cual i̱ ŋa̱t mɔ ma cual i̱ dhɔaaran kɔn in ti cual i̱ ji̱ käny. Puɔn a muɔn a dämɛ kiɛ tin wut kiɛ ca ŋa̱t. Ɛ liɛŋ ji̱. Okay. A la ti ri̱i̱ŋ a kikɛ ti ben a coth in ɛn kɛ ɣa̱c kɛ ci na jiɛn thin kɛ lɔr. Ban mi kin i̱ ben luɔ̱ŋ kä wanɛ mɛ kin in a latdɛ. A nɛy tin thilɛ mi ŋäc kɛn i̱ thin a kä jäl kɔɔrɛ. Gaa dhɔaaran ci kɛn ku thäp ɣätɔ. A yio̱w tɔ̱ mëëdan mi a kɔk ni kɛ ya kam gaa dhɔaaran mi ŋäc ŋɔak kiɛ niɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal dee kɛ thäp ɣätɔ dee. Kɛn mec ti go̱o̱r kɛ ti cakɛ dee kɔkɛ wa la̱t ni tiec ti ci na luäk tiec ti ci wä ko̱o̱r. Gat ti thuŋ ni nyieeny kɛ na kɛ thɔr ni ciɛ mëë ku ilar jiäl kɛ rɛy lɔɔkä kɛ tetkiɛn. Pan kɛ nuɔ̱ŋ bat a cäŋ ci kɛn a lɔ wä luäŋ wä dee. Mac ëë daa mëë ca bär bɛ raan mac kulɛ guäl. Ci kɛn gaa lɔɔkä dee luäk ci kɛn gaa nuɔ̱ɔ̱ri diaal dee luäk kɛ tɛɛ. Kɛ run diaal a lip lɛ gat ɛ lip ni mäc thi̱n. Ciɛ mëë ji̱n kɛ pi̱i̱ rɛy lɔɔkä pan kɛ ruɔ̱m mɛ bɛ ku kɛn kulɛ kap jɔk mi rɛy lɔɔkä pi̱i̱ wal gak mɔ mɛ bi kɛn kumɛ kulɛ puc bɛk. Nyaari gak nɛn nɛ ram kɛl kɛ mac kɛl mi thil dɛy ti ŋuan. Nɛ dhiec ciɛ nɛ bä kɛl jɔɔt ɛ thil rɔm kɛn tuŋ. Di ku tuŋ di kɛ tɛl kɛ mac di. Ti lat kɛ ŋa̱t ɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ɣa̱c ɣöö la kuany kɛn ɛ kuäär mi wee thi̱n guic ɛn ɛ kä wi̱c yɛn ɛ guic in guic kɛ jɛ ram dan tëë mi dee luäk na. Ni guic in kua̱r guic kɛ jɛ. Ɣöö yɛ kuäär kulɛ ŋuɔk. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn. Thilɛ ko̱r ŋuɔk. Second, ɛ jɛn mi lo̱k nɛ yɛn ɛ diaal yɛn di a ɣöö liɛŋ ɛ jɛ ko̱ ŋa̱c jɛ ti yɛn diaal guɔ̱mɛ guɛy yɛ ko̱ cia bɛ rɛc. Mi lo̱k nɛ yɛ ɛ nɛ wi̱i̱ yɔt a cia busy. Cia nyɛn ɛ ga̱a̱r kɔ cɛ ŋa wä no̱o̱ŋ, cɛ ŋa wä no̱o̱ŋ. Why do we need them? Wi̱i̱ yɛn mi ɛ busy a no̱o̱ŋ dɛ kɛn mɛ. That is the only thing that we know. One. Mi ciɛ jɛn ni nɔth cɛ gaat kɔ cɛ kɛ bi cɛny. Kä wee lät jɛ giɔ kɛ go̱o̱r nɔ bi community bi ji̱ kɛ rɔ̱kiɛn näk rɔ̱kiɛn. That is what they looking for. We tired. Ŋa̱t i̱ dun, ŋa̱t i̱ dun station dun ciɛ nothing. Nonsense. Ɛn a welcome ji̱ ram mi ci ben. Ber. Hello. Amalɛ gɔaa nyari. Amalɛ. Ɛn a welcome. Okay. Guarɛ la lɛ la cok ɛ lɛ ni mɔŋ. Mɔŋ kɔ nhan mɔŋ bä. Cie mɔŋ ɛ ci ɛ ŋa̱t ɛ ci ɔ. La lat kɛn ɛ mɛ ci. Kä nyari ki ciöt ɛ ŋa̱c ɛ ŋa. Yɛ nuɔr mi te wanɛ mɔ. Nuɔr mi te wanɛ mɔ mi kui̱c mi ko cɛ nyuur liŋ ɛ jɛ kä te lat kɔn kɛ. But ram mi ci cɛ nhɔk. Ɛ yithi bara ba ɛ yithi a la ran ca jɛ ɣir kɛ kɛn kini min lat ikin yɛ. Ba bara nyɛ bi nyɛ radu bi min lat di. Ɛnɔ mi nyɛ ran lɔr ba. Ba ŋa gɔn ni cop ba yɛ ŋa bɛɛr. Ba liɛŋ ni lɔr ba. Pa saba. Na ɛ lɔŋ. Mɛ nyɛ yɛn kuɔth lɔŋ tɔ kɔn diaal kɔn group ti dee diaal. Ya ti diaal lar kɛ kɛ politics ta South Sudan. Ya lɛ thin kɔn group kɔn ɛ ti diaal. Ɛ ber kuɛnɛ kɛ ciɛ liŋ ɛmɛ lat kɛ. Ci nɛ moc kɛ cam ɛn bɛ lat mɛ lat. Ya ba ŋän ba bi na lat dɛ kɛ politics. Kua lɛ ti raar kɛ ti ŋuan ni kueynɛ kɛ ti ŋuan ni ŋa̱cnɛ. Jɛ jɛn. Ŋuan ni ti ɣɔn ŋa̱cnɛ kɔn diaal. Ŋä la kap ran opinion de mi la ni la. A thuɔ a nyɛn thuɔ. Man mi gɔ brother du. A nyɛ yɛn kuɔth mi kui̱ ŋä mɛ kui̱ nɔ cop ŋä ŋä. An cala jɛ. No, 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 because ci na rɔ guic. O ci ni guic. Kanɛ ŋa̱c ŋa̱c nyari kä no̱o̱ŋ. Because mi jɔc kui̱ mi kui̱ nyari kui̱ mi ci jɔc. Cɛ jɔc, cɛ jɔc, cɛ rɔ dɛ lath kä mi kä black. A jɛ ŋa. Jɛ ku. O jɛ ci ru jɔk. Mɛ jiök ni pal kur män i̱ pal kur dee kɔn wuni yɛn män ni nɛn ɛ cuar wä thi̱n. Ci lu jɔk. Ci lu jɔk dee kɔ ba a jɛn thar ŋä ni mɔ kɔ ŋa̱c jɛ ran di lɛ mi dɔ̱diɛn ni kɔ ni jɛn thiec i̱ nyari ki ŋa̱. Jɛ buk ci lu jɔk. Ɛ ɣän la gɔrɛ jɛ bi mɛ lat i̱ bi yɛ bi lar. Ruacni ya. Jɛ ŋi̱i̱c ɛ wee jɛ bi yɛ ma na opinion kɛ politic ɛ important. O mi yɛ ŋa̱c politic ɛ siasa, ɛ siasa gɔaa. Siasa lɛ gua̱n tɛɛr ci ram mi gak yɛ kä ci ram mi lo̱k. Yɔ cɛ charge bä lu nyɔk nyari cɛ dɔ 2%. Go ahead, Jay. Mi gɔaa wä record dhɔran nɛ jiöt. Kɔn ɛ ti bä dan ɛ opinion mi lat na lueelä na ɛ gɔaa lɔk. Dee dee kɔn ba cuɔ̱c ba yi tuɔɔk kɔn a wee wec lɔ jɛ jiath lɔ. Century ina lo high century. Bä kä bɛ tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ nyɛn ta̱nɛ thi̱n dee kɛ kui̱ ja̱a̱ni. Kä mi ya wee ruacda kä dia lo̱ŋä ji̱ a yo̱o̱. Lo̱ŋä ni jiäk mi ya nɛn mi duɔl lat mi kɛlɛ kä ji̱ a yo̱o̱. Lakin ma i̱ cä independent party a yo̱o̱ ji̱ ma fu ji̱ rɛl a mɔ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri te yɛn kuɔth thi̱n te buri thi̱n te thi̱n. Kɔn wä cuɔm ni nɛ kɔn kɛ wä nɛ na luäk jɛ dee lät. Pa bä pek wanɛ kɛ mɛ bi go̱r wä tɔt bi loc bi loc. Bɛrɛ ala tin la ni kɛ ciɛ kɛn ruac tin la ta. Ɛ jɛ puk jɛ computer jɛ ta̱a̱ dɛ mɛ ta̱a̱ nɛ te jɛ, I don't know mɛ ciɛ computer kä Europe. Because from the beginning I know the guy, he was like la rajɛ ni la lat ni tuɔk. But ɛn dee rɛ mɛ ni cieŋ ɛ jɔny ɛ video dee guami. An tämɛ a ji̱n raan movement ɛmɛn diɛn a ji̱n raan ɛ gɔɔ ciɛ. Da raan ti gɔɔ ŋäc da jɛ ben diɛn. A dhul ŋa̱t a dhul ŋa̱t ni ti ti cuali jagɛ. Ŋa̱t raan wec duel. Oh, okay. A ji̱n raan a po a ji̱n raan ŋa̱t ɛ ɣa̱c ɣöö. Ɛ jiɛ jɛn ba ɛ jɛn raan ni do̱r. Ŋa̱t wec duel ɛ ŋän. Aa? Gat wec duel ŋän. Okay. Kän tämɛ mi lat ni yɛ nanɛ kɛ gat wec duel. Kän lat ni situation. Ma kuäärä kɛn diaal ɔ carɛ. Ma kɔ ruacni kun mi na problem kä yɛ mi kun a space. Bä lo̱k yɛn kɔn nɛ wa yɛn nyi ben yɛ wec bi wiak kurä ko jɛn ɛ gak ŋi̱n ɛmɔ ko jɛn wi̱i̱ ben jay ciɛ ji̱ ram mi ji̱eŋ ni wän. But right now i̱ because lo̱k yɛn kur i̱ yɔ ciɛn ɛ ben gui̱c i̱ lat nɛ ɣɔn ɛnɛ i̱ ma tuɔɔk ɛ kuëë yɛ rap bia wec inɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Kä päl jɛ rɔ piny cia rɔ ban ti kɛ pan wi̱i̱dun. Ɛ cia biat. Ci nɛ ruac kɛ kui̱ ji̱ ben tiɛw kɔn la nɛ riɛk dhɔaara. Ɛ lo̱k ni jɛ in general ko ruac na ko cɛ ma mi wä ma bo̱o̱th dhɔr la ri ay wä wä ka dɔk kɛ liw. Ɛ lɔcdan cɛ yic. Ay wä kan ŋa̱c ti bɛ dɔk cup ko mi wä gur jɛ kir mi wä kɛn hunting ni ka dɔk. Dap ay wä ŋän, dap ay wä ŋän. Ŋän la ay wä. Kɔn kɔn jɛ ay wä. Even ti kɛ opposition party. Ti kɛ ŋa̱t ti ay wä Riek Machar mɛ. Kual a ri wä nɛ nɛ ca wä kit guaŋ ay wä opposition ciɛ jɛn. Ciɛ nɛ lɛ di ɛn ram mi tɛ raar kɛn raan kɛ jäl kɛ kɛɛl ko tɛɛr kɔn ni kɛɛl. Kɛn ji̱ ay wä mɛn tɛɛr kɛnɛ kɛn mɛn tɛɛr kɛn ɛ ji̱ kit guaŋ kɛ mɛn tɛɛr kɛ rɔ puɔm mith kɛ mɛn tɛɛr kɛ ram mi dɔ̱diɛn kɛ kɛɛl. Ala ɣöö mɛn tɛɛr kɔn ɛ kɛɛl. Mɛ lat kɛ ni ɣöö nɛnɛ yɛn. Cuarɛ a luɔ̱ny jɔk bia ji̱ wec bia kɛ kulɛ ben confuse. We are direct to government. Ɛ jɛn a lan ni yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn a lan ni yɛ kɛ Mabor, a kɔn ni Mabor. Ala ɣöö kɛn go̱o̱r kɛn ɣa̱c ɣöö kä da̱kä ni tiec lɔɔkä. Nakä män lɔɔkä, nakä gaat lɔɔkä ti nyi tiɛɛn. Ba bo̱th dhɔl ɛ no̱o̱ŋ ram bi go̱r ɛ kuän ɛ cam jɛy ɛ wul ɛ raan ɛ wul. Ɛ cam jɛ bä go̱r kuän ma ma ruac lɛ. Wul luny lan in wut yal ma bo̱o̱th dhɔl ko wul luny ciɛ. Ma bo̱o̱th dhɔl ɛ cam jɛ yɛ rap a go̱r kuän thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ba yɛ kɛ dan lɛ kɛ. Tuɔk yɛ jɛ yɛ jiök yɛ jɛ jɛ puk. Ba jiök kɛ jiök bä la liŋ jiök ba. No, no, ciɛ jiök ko ba muk kɔn go̱r jiök ni kɔn jiök diaal kɔn wut diaal. Ma bo̱o̱th lok ni mi lok ni yɛ nɛy diaal tu. As well. No, dun jiök pany. A bi la ni jiök no, no. Ni ben kɛ wä. Ni yɛ jiök ni lual kɛ ni kɛ nɛn kɛ ben tiw. Ci bi wä ni di jiök ji̱ kueny dual. Kɛ lär kɛl kɔ kä kit gua̱a̱r. Ji̱ kueny dual. Yɛn i̱ yɛn kɛ jiök wi̱i̱dun. Cin lɔk bä la wä wa lɛl pi̱c. Ɛŋu la yɛn bɛn a dɛk la yɛn gaat ji̱ duaar bä na kueth ɔ kä yɛn lɔr ɔ thɔŋ mi yɛn thar cieŋ di̱t ni jɛn ɛŋu. Ɣän kuäl a lo̱ŋ la luäk ɣän lɔa bä thɔŋ pi̱c ŋɛɛ ɣän lɔa. Ala ɣöö mɛ mi ci wee guic yɛ. Ma bä dhɔl a jiök. Ŋa̱t i̱ ci ma ka rɔɔdɛ ku ben col. Kä ŋa̱t i̱ ci rɔɔdɛ ku go̱l kɛ ma lɔɔkä ti jälɛ kä kɛɛl. Ba ci ba pu go̱r thin ba ka lo̱ŋ ba ci ba go̱r. Ba ka ŋukä ba ci ma pu ya iŋäc. Ma bur jɛ da jiök kɛ jɛ wä ay wä wä kɛ lɛr. Ɛn duŋ jɛ ni ŋa̱t ni jɛ kan dhɔr lɔɔkä mi nan kan a däk. A bee kɛ nɛ dan go̱r ni ɣa̱c ɣöö cɛ däk ni dhɔr lɔɔkä. We can support him. Ciɛ ma bar wä ciɛ lar kɔ kɔn. Kuäär bɛ la gɔaa cɛ ben te i̱ thɛn nuɔ̱ɔ̱r. Bɛ gɔaa ɛ jɛ i̱ puk. But mi lo̱k nɛ ni wä däk a dhɔr lɔɔkä. Kin ci nɛ bi bɛ nɛ bɛ lo̱k. Kɛ ɛn ni raan biɛ kɛ jiökdɛ. Bä jiök nɛ jiök ni ci ni kɛ nyith jiök. Ji̱ nyith thɛn nuɔ̱ɔ̱r bä däk kɛ jiök ni ci nyith jiök. Cɛ mɔ guic wut cuali cɛ mɔ kɛ juic wut cuali Riɛk Ga̱a̱c Kok. Ɛ duŋ kɔ wa dhɔr yɛn kɔ dhɔr yɛn na dhɔk jɛ. Dhɔr yɛn na nhɔk jɛ dhɔr lɔɔkä mi na Riɛk Ga̱a̱c Kok nhɔk jɛ. Mɛ muc jɛ kɛ juic ba tuɔ̱cni duɔl walɛ. Ɛ duŋ kä ɣöö thilɛ power kä Kiir kä ɣöö bɛ kur bɛ kap cuŋ thilɛ wee. Is order by Kiir. Cɛ muc ni kɛ heart attack kiɛ whatever jɛn tekɛ jɛ duɔl walɛ. Sometimes we have to feel sorry kɛ na bä la mi pɛli la mi ya ŋi̱c ɣöö why this person is going through it. Kɛ ɣöö juec thilɛ yɛ kɛ jɛ ni wän. Juec tɛ mɛ ci na cup rɛy lɔɔkä. Regardless kä ɣöö ɛ gɛbɛ nɔr mi ŋun kɛn jɛ Kiir dhɔrun mi ba ɛ ben destroy ɛ dhɔrun. Ɛn ŋäc yɛ cɛ tuɔɔk kä kuaŋ col ani kä Makɔl. Yeah. Mɛ i̱ ɣa̱c bɛ lät ɛ wä nhial cɛ ŋɛ dan i̱ cuɔth kɛ na kɛ ŋa̱t kɛ aŋkɔl kä Nathɛr. Ala min bɛl kä Mabor. Ala raan ci dee yiëë ci rɔ dee liak kɛ dhɔrun mɛ dakä ni jɛ. Raan mi jäli kɛɛl kɛ raan la jiök inɛ mɛ cuɛ lɛl. Ko̱ni ɛ gua̱a̱m wä na ko̱o̱t tëëkɛ runi ti la yuɔr kɛ piny yɛn gaat cieŋ ɔ tɔ̱. Ɛ yɛn gaat nuni la yɛn ka yuɔr piny. Bia lar ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn mɛ wä kɔn nɔ nɛmɛ kɛnɛ nɛmɛ ci kɔn kɛ bɛ ta̱c. True. Kɔn banɛ diëël kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. But gaat Nuɛri ci lɔcdiɛn dee kula wa tɛth i̱ yɔ ŋa̱r kɛ ni dhɔriɛn ŋa̱r. Kɔn lɔ wän te ci ri̱wdiɛn diaal cikɛ bi te rɛy lɔkä. Ɛmɛ gaat i̱ nyin tiɛɛni tin kɔn i̱ cäŋ i̱ ci Bol, i̱ Bol ma kuëë i̱ cɛ na joc. Run cikɛ bi cäŋ. Kɔn lɔw bumɛ kɛ ɣöö kɛn lɔw diaal tekɛ cuŋ ɛ gua̱a̱k kɛɛl. Kɔn lɔw tekɛ situation ti ŋuan tekɛ thi̱n ni ɛn duŋ jiäpɛ kä mi naan ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi wä kɛn kɛ lɔw tin kɔ̱ŋ kiɛn ɛ kɔn wä kɛn kɛ juɔc raar ɛ bikɛ jiɛɛn ɛ bɛ wä te gua̱a̱c UN mi luakä kä thi̱n. Ɛ rɛy lɔk i̱ ca bi lo̱c yiɛn ɛ kɛn kɛ lɔw tin kɔ̱ŋ ti kɔn ciɛn dhɔl in duɔth ɛ bul. Tin te kui̱ Bol ma kuëë. Cia bi lo̱c yiɛn ɛ kɛn rɛy lɔkä. Kɔn lɔk yiɛn kɛ jɛ kɛ ɣöö tekɛ kɛɛl. A ci duŋ na rɔ gäk a wa cac bi jɛ a wa cac 1 minute. Ɛ jɛn ɛ guɛcä ɛ la ram mi la lɔcda tɛth ɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ci dhɔr yɛn i̱ cɛ da̱k. Ram mɔ thilɛ mi gɔaa mi lätdɛ. Ci ji̱n brother ni ŋa̱t i̱ ɛn cäŋ tin kɛt kɛ burɛ i̱ lɔkä. Dhɔl lɔkä gɔɔydɛ ɣöö tëë kɛɛl. Ɛ mi kɛ yɛn gaat ti la jiäŋ jɛ bä yɛn cieŋ kɛ ɣöö nɛnɛ bia cieŋ bia car. Cikɛ yɛn i̱ ti dee nhɔk ti lɔw ti ba juɔc raar kɛ lɔw ti bi lɔ duɔth. Kɛ lɔw rɛy lɔw kɛ cieŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö jäl kɛ kɛɛl. Situation in tekɛ thi̱n yɛn ciɛ na̱a̱ri. Ala te yɛn kɛ riɛk ti ŋuan ci riɛk dun duŋ South Sudan kä ruaadɛ. Duŋ jiäpɛ kä mi naan ɛ problem mi dee ga̱a̱ni ciaŋ. Cieŋ ni mɛ la yuan dee ben nɛy ben ɛ yɔɔt kɛ nɛy ti la yiac te problem jiäpɛ kɛ yɛ kɛɛl kɛ nɛy tin cual i̱ ci kuek. Cuk yɛn ji̱ dhɔaarä tin te rɛy lɔkä ni ɛn ji̱n ma bo̱r. A dee la ŋa̱l ŋuan ni ruac Makal Kuɔl kɔ Makal ti kui̱ kiɛɛr. Mi ciɛ kui̱ ci cieŋ nuäärä yɛ kɛl. Dhen ɣöö nɛnɛ i̱ bi ruacdɛ kɔn i̱ bikɛ ben kuɛn ɛn ci jek ruac i̱ bat. Ɛ kuäcä ji̱ ci nɛn kä media ti kɛ ti latdi. Ɛn tämɛ yi na ku dual bä kɛ ɣöö yɔ mi ci wee wi̱i̱ ruac kɛ duŋ dhɔaar in dɔ̱ŋ ba wee latdi ni mi jiääk. But yɛn gaat dhɔaar a tin cɔal i̱ gaat nuäärä. Go̱rɛ jɛ carä. Cuarɛ wee gui̱cni ɣöö nɛnɛ bi yɛn a gui̱cni puɔ̱ny Riɛk Macar ɛn dhɔr mi cia ben thi̱n ciɛ duer Riɛk Macar ɛn dakä. Ŋa̱cɛ jɛ kɛ duel lɔɔkä cikɛ duel Riɛk Macar. Cikɛ duel ɣa̱c ɣöö kɛ duel lɔɔkä ti civilian ni tin ku yɛn kɛ lɛ go̱r ti dee raan cuɔ̱ŋ jɛ ɣöö duurun kiɛ di rɔɔdu liak. Kɔn dhɔl lɔɔkä mi liak yɛn rɔɔdun thi̱n ala yɛn a lar inɛnɛ kɛ yɛn i̱ the majority liak yɛn rɔ kɛ ɣöö te yɛn kɛɛl. Mi wä yɛn tha̱a̱n a wä ŋɛk wä bia juɔc dɔɔr bi yɛn lɔ̱ŋ ŋa̱ni. Thilɛ yɛ gua̱c ciɛŋä. Kɔ bi jɛ bɛ yɛ lɔ run over. Kɛn ja̱a̱ŋ te kɔn te yɛ kɛɛl dual kɛ kɛ ɣöö nɛnɛ te yɛn kɛɛl. Mi wä kɛn a ŋa̱c run i̱ cia kuɛ bä ba yɛ juɔc raar kɛn kä Jɔ̱ŋlɛy. Ni yɛn gaa lɔɔkä tɔ̱rɔ ni a ko̱r run ciɛ ko̱r mi gɔaa mi tɛth lɔc na dhidɛ na ruac thi̱n. Ko̱ kɛn gaa lɔɔkä kɛn näk rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn tɔ. Ni mɛ tuɔɔk jɛ ko̱r ni nyieny ni kɛn kärɔ. Ala dhɔr mi la gaŋ kɛ. Mi cia ben thi̱n. Puɔ̱ny ji̱n ma bo̱r. Thiŋ a baadɛ ɣöö nɛnɛ tiec tin kɔn i̱ cuath kɛ lɔw bikɛ wä guuri ŋukä. Think about it. Kɛ yɛn wä ɣöönh kɛn a bikɛ ɣöönh kä lɔw ti te te kiɛ te. Kui̱ kööbä. Ŋut ɛn dhɔl lɔŋ rɛy lɔŋ yɛ duɔth baaŋ. Kä mɛn ku yɛn a la lar rɛy lɔŋ rɔk lɔŋ rɛy de dit kɛn ŋa̱t di. Kä bi ben tiɔr. La yɛn a lar rɛy de dit kɛn nhial. Di yɛ ben nhɔk wä ba dhɔrun tiɔr kɛn tiɔr nan kulɛ tiɔr jɛ. A dak a kɔar kɔar yot kɛ kɛ piny. How long ba kä lat kɛ jɛ mɔ? Ti tin kɔn cakɛ lät kɛ 1 year kä lat kɛ kɛ ɣöö te duel in dɔŋ tëë kutdɛ. Ni ɛn guut dɔɔn te di̱t tɔ̱ te kul ja̱a̱ŋ nak kɛ ja̱a̱ŋ tɔ̱ ɛŋu la benefit thi̱n? Ɛn tämɛ ka̱n kɔn jiäk in ɣöö tëëk mi dee lath thi̱n, but kɛ ci nyi yieen wä nöö nhial cɛ ben ciɛ jɛ la ɣöö kɛ ɣöö riɛk nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛɛl. Cɛ ben ruac thi̱n an ci nɛn bä a duth bul. La wi̱i̱ nɛnɛ i̱ ɣa̱c ɣöö bɛ wä guuni kä ŋa̱t i̱ yɛn gaat kɔ lɔcdun ca cɔɔr. Ciɛ ji̱n ɛn tɛ nin ci la̱t ciɛ ni mɛ lät kaŋ col ɛmɛ wëë cuɔ̱ŋ kä gur biey. Wi̱i̱ luaak gua̱n. Ɛn tämɛ ɛ jɛn the same thing ɛn ci min lɛl in tämɛ rɛy lɔɔkä mi cak a ji̱n ni ciaŋ a ji̱n ni ɣöö dɔ̱ŋ a ja̱ŋ ma ŋäcni thok nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ kɛn ja̱ŋ ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ yi kɛn dhɔr mi da̱kä mi ya mi tiar kɛ ca jiäk mi ruac kɛ thi̱n. Think about it, gama. But cieŋ thilɛ ma bi lɛ cuɔp lɛɛr bä. Kɔn in wä naka män, män kɛ generation. Ala wecä, Wec ɛ ti̱c mi ca lat, wec ɛ ciek, wec ɛ gat. Ci wec ɛ wut kä ruaadɛ. Puɔ̱ny wut ɛ ci ɛ wec. Wec ɛ ciek kɔ ciek jɛ la macin. Ɛn duel in kun a li caak thi̱n jɛn gua̱a̱m bi na tɔc thi̱n bi na niɛn thi̱n ba kuän jiäk thi̱n. Mi cɛ thil ci ɣɔw thi cieŋ. Cieŋ mi thil ɛ duel thil cieŋ. Ɛ jɛn la kɔn a nɛn mi ɣöth nuääri. Nuääri tin thuɔ̱k tëë kɔn ci la raan jiäl kɛ pur kɛ yam ɛ dee kɛ jiöp kɛ gɔɔt. Kɛ gua̱a̱n cɛ nyuur thi̱n ɛ nuäär ɛmɛ mɛ ku la jiäk ni ɣöö bɛ wä nyuur wi̱i̱ dueer raatdiɛn. Nuäär la nyuur ɛ rɛy ko̱o̱t ɛ baŋ baŋ. Run bɛ tuɔɔk ala ɣöö kuoth ɛn ɛ mac. Bɛ mac pi̱c. I̱ yɔ ci mac dɔap bɛ tul. Bɛ yam ɛ dɛ ka̱n kɛn jiöpdɛ bɛ kuac ɛn gua̱a̱m mɔ. Ba tuɔɔk ciɛ lat kɛn tukul run bɛ luɔc ala duel. I̱ muɔlä bɛ luɔc ala wec kɛ ɣöö mi ya mac nɛn nuäär, nuäär mi dɔ̱ŋ bɛ gua̱a̱m mɔ lot. A jɛn ɛ yiath kɛ dhɔ nuäärä piny kɛ jɛ. Kɛ ti ci kɔn dek yɛn kɛ cia kɛ juɔc kɛ lɔwä. Cikɛ bi luɔc rɛy lɔkä kɛn diaal. Mi bikɛ ben a lɔw, bikɛ ben a lɔw ni kiir. Bikɛ ben a lɔw ni kui̱c ɛmɛ, kui̱c dɔ̱diɛn ɛmɛ, kui̱c ciɛ läŋ ɛmɛ, mɛ te kä ya kuacɛ. Thilɛ lɔw. A rɛy lɔkä mi ku yɛn lar rɛɛt ɛ nhial, mi ku yɛn ɛ lɛ tiɔr yɛn gaa lɔkä. Ɛŋu bi ku la gɔɔydɛ mɔ? Bi nhial bɛ la biɛl rɛy nhial. Ciɛ bi rɛt ji̱n. Kɔn wecdun mi da̱k jɛ ti thi̱n. Ɛ ruac kɛ ruac naan däk ji̱n. Ciɛ däk ram jäl yɛn kɛɛl. Kɛ ji̱n ti kɛ ray. A ciɛ gua̱a̱r, ŋa̱t ɛ Salva bia ciök ɛ bɛl ma nɛy. La kökdɛ bia kɔk ma nɛy. How long bia kɔk ɛ jɛ mɔ? Kä yɔ ciɛ ku wä lat ɛn min go̱o̱rɛ. Yɔ bɛ i̱ ben yuɔr dɔɔr thɔŋ mi. Ɛn tämɛ cɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ cɛ ciɛ ji̱n ciöw. Dee yɛ jiök yɛn gaa lɔɔkä tɔ̱ rɔɔd tɔ̱ rɛy ŋa̱t kä tɔ̱ rɛy dee ni tɔ̱ jäl kɛ yɛ kɛɛl tɔ̱ mi tëëkɛ kui̱ wec kɛɛl mi ci duɔth mi ka̱n däk, please. Lueekɛ kɛ nɛɛkun jäl kɛ yɛ kɛɛl. Malɛ. Ɛ malɛ ba. Malɛ bi long time, brother. Yɛn ɛ ya thil, malɛ ba lɔŋ ya thil ka jiɛ. Ŋut yɛn dit bɛ jɛny muc walɛ bi gäk kädɛ walɛ ben kɛ, at least, I'm trying to tell for go de lat, but mi kɛ muc 5 minutes de walɛ wara de walɛ jɔk de la gɔaa muc. Oh, kan, derɛ kua ɣöö ba gäk gɔny ciök kɛ ɣöö mi nan. Ciɛ ciök mi dee mi lɛl ŋu ruacɛ kɛ kui̱ ji̱ dhuaara. Oh. Ai, thilɛ ben cɛ kɛ nyin ŋa̱t kä mɔ kɛ ɣöö ba jiɛn ba wä lat. Ai, kara kä bir kɔnɛ jiɛ ciaŋ wä dɔŋ de la tɛ la ai bä wä ji̱ nɔ rɛc. Yeah. Ani. Ɛŋɛ bi kɔ thikɛ la kɔn. Ah, thilɛ riɛk ku tɛ mal. Mani ji̱n bä turu. Ah, bye. Tɛ la mɔ bä la. Bye bye. All right. Ɛn bi rɔɔdu lak raar kä jɛn del bä lɔk ni ji̱. Bi rɔ lak raar kä raar. Nya lulɛ dɛ mi ci ŋa̱t mi ci ca du mi cɛ tey la wä nɛnɛ. Ibi ci pondu ci liw. Ɛn dämɛ video ba gak kɛ ɣän ci duɔth ŋän kɛ 1 hour. Bä jiɛn bä wä lät. Ɛn cia go̱r ɛn ɣöö dee liɛp bä ŋa̱t kä kɛ bä wä lɔŋ kɛ 2 day coming. But mɛn te cieŋ dhɔran cieŋ a jakä bä bä nan guamɛ bä bä riɛthin. Ko ɛn tämɛ la decision la miɛkɛ kɛn ji̱ pieny ba wi̱diɛn ben nyɔt ɛ kɛn kɔn nɛy te te kä wäl kɛɛliw te ci ma päth wäl. Kä wäl kɛɛliw bi ram ɛ wä ben kɛ ɣa̱c diɛɛdɛ. Kä ɛn ba ben jiök ni gaat tin cɔal i̱ gaat Jiök kiɛ gaat Nathɛr. Te ci decision diɛn ci kɛn ɛ miɛk pan kɛn kua̱r Nathɛr. Ɛn ɣöö thilɛ gat lualɛ mi wuɔc kɛ. Thilɛ dɔra tuɔc mi go̱o̱n ɛ yɛ. Kä ji̱n wi̱c yɛt ɛ la warɛgak mi ci gɔ̱r wuɔc ɛ gat lualɛ kɛ jɛ ci ni lo̱k ɛ jɛn decision la wuni ya miɛk kɛ wec ɛ duŋ ji̱kɛ. Kumɛ ɛ jal wi̱c. Ni ti wi̱c la civilian ni kɛn kua̱r wec tin yiɛn wec ti la kua̱r caapni ɛ kɛn ni ti tekɛ power rɛy wec. Kɛ kɛn ŋäc mi gɔaa mi dee kɛ naŋ ɔ ɛ kɛn ŋäc mi jiäk mi dee kɛ näk ɔ. Jiɔk ɛn ɛ gaat Nathɛr ɛn ɣöö ŋän cɛ mat kɛ ɣa̱c diɛɛdun ɛn naan kä cua rɛy ciɛny. Cuɔ̱ŋ ɛn ɛ kɛ ɣa̱c diɛɛdun ɛn te yɛn thi̱n. A yɛ cuarɛ dual kä ɣöö nɛnɛ tëë ti jäl kä media ti lar kɛn kɛ ji̱ Nathɛr cikɛ thia̱y. Kɔn ca kɔn kuɔk kɛ can thia̱y ciɛ kɛ ciɛ mɛ lar ba ŋi̱cä. Thilɛ ram mi thia̱y thilɛ guam wä kɔn thi̱n. Thilɛ guam wä kɔn thi̱n kɔn kumɛ te kɔn ko̱r kɛ jɛ man tɛm. Mɛn dɔ̱diɛn a la ruac in ku kɔn ɣät ɛlɔ̱ŋ a ɣöö nɛnɛ wut ɛmɛ cial wi̱c yɛt dɔ̱ kɛnɛ dee bum. Mi ci kɛn ɛ kuɛ ŋa̱c ji̱ ci gɛ̈th dhɔaaran cikɛ li̱w bikɛ wä ben nhial. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ tɛ Gatluak Lɛw ba ben woc. Mëëdan i̱ cɛ kɔn tuɔɔk. Cuɛ ben kɛ ŋa̱t i̱ mëë nyieny na kä gur biey cuɛ ben kɛ kɛny ŋuth. Cuɛ rɔl in di̱i̱t in. Ni ɛn pua̱nykiɛn ruackiɛn ɛn ɛ lök ɛ kɛny ŋuth kɛ ɣöö raan ciɛ läŋ. Ala ŋa̱t ɛ la bul bɛk kɛn ɛ kin. Thɔr ɛnan yiɛn kɛn ɛ thilɛ kɛ problem. Kɛn kɛ mi yiëth one day kä cikɛ bi yiëth. Kɛ nyinkun ɛ ti tɛtɛ yɛn ɛ ca thiath kɛ kiti. Bikɛ thuŋni puɔ̱nynikun kɔn wä tɛlikun kɔn kɛ kumɛdun jiɛk ɛmɔ mɛ la guth thar jiath ciɛn ɛ bi päl. Kɔn tɛmɛ ca lath lät ɛ kumɛ South Sudan ɛ bɛ destroy ɛ ciɛ bi luäŋ kɛ mi bia ŋak. Kɛ wi̱i̱kun diaal ca kɛ naŋ. Min kual wä lo̱k Gatluak Lɛw mi raan ɣa̱c ɣöö min wur kɛ na kɔrɛ wa woc kä yɛn te yɛn kɛ ɣa̱c ɣöö mi ci yɛn yɛn ɣöö lɛ yɛn ɛ ɣöö ni jɛ kɛ thokdun te ram mɔ kɛ decision dɛ kɛ ruaadɛ. Ci yɛn decision kɛl ci yɛn a mat. But kɔn ji̱ wecin ɛ bi bɛ nhɔk kä dhɔra ba ben destroy. Ɛ malɛ Nyakiir. Good afternoon. Ɛ jɛn ɛ dee lar yɛ yɛn gaat tin cɔal ɛ gaat Nathir tin ci decision diɛn ci kɛn a naŋ ɛn ɣöö nɛnɛ bia cuɔ̱ŋ kɔr kua̱r wun Gatluak Lɛw. Jalɛ kɛɛl kɛ Gatluak Lɛw. Ɛ malɛ, malɛ. Malɛ gar kuɔŋ Galɛk, malɛ. Ɛn a good afternoon. Dina Baruɛc, malɛ. Ɛ jɛn ɛn, ɛ jɛn ruac ɛn dee lar yɛ ala kɔn ci ɛmɔɔrikun ti diɛ wä jɛ bia mat kɛ majority cäŋ tëëk ram mi bi guɛl. Bia mat kɛ majority rɛy dhɔran. Ala yɛn te yɛn kɛ thɛy kɛ dhɔr dhɔrun. Kɔn i̱ di diaal ti ti la civilian ni dhɔr dhɔran. Ci kɔn lo̱k dhɔran ba ben däk. Gatluak Lɛw jälɛ gaat kɔn kɛɛl. Ci kɔn dee wä jal kɛ ram mi döŋ kɛ wä hotel mi ken mëë lual ëëdan ëë ci tuɔɔk kä Nathir ciɛ ti thi̱n. Cia dee ben nööŋ rɛy dhɔl i̱ bɛ kɛ ben Dubai. No. Gaat ma jiök kɛ gua̱n leni yɛn i̱ gua̱a̱ŋ bikɛ jal kɛɛl kä bikɛ jal kɛɛl forever. Bi Kuoth dhɔaar ɛmɔ bɛ jal kɛɛl kɛ nɛy bɛ riet tin kɔn ɛ lan i̱ kɛ bɛ ka läth thokda. Mi tëë ram mi la bä bɛ cieŋ bä da̱a̱k ci nɛy bi nhɔk. Mi wa nööŋ ɛ dhɔaar a tuɔɔc i̱ bikɛ ben jal kɛɛl kɛn ram mi jiök mɔ mɔ dee mi jiök bɛ lat kɛ rɛy cieŋ la̱ŋ. Ci Kuoth dhɔaar ɛmɔ cɛ bi nhɔk. Banɛ jal kɛɛl ala gaat ma jiök kɛ gua̱n lenɛ lanɛ gua̱a̱ŋ. Thilɛ mi bi kɔn da̱a̱k. Päri ɣöö gaat kenä kä rɔɔdiɛn. Thil ram bikɛ ben nök riɛk. Ciɛ mëë cia cuɔ̱ŋ kɛɛl yɛn da̱a̱ŋ thuk duël kɔn da̱a̱ŋ wäl bäkɛl. Pan a cia ŋuɔk ɣöö nɛnɛ. Thilɛ do̱ra tuɔc mi go̱o̱r nɛ yɛ kä ji̱n wi̱c yɛt a ruacdu mi lat i̱ ci nɛ ilo̱k. Ci di̱n ɣöö nɛnɛ yiëë raan kuec Jubɛ. But mi latdɛ ni mi thuɔ̱k rɛy ɣa̱c ɣöö ɛ kuäär ɣa̱c ɣöö mi ca kuany ca dee lo̱k. But ti latdɛ ci kɛn thɛn mɛk. Ɛ jɛn ɛ lo̱k lɔc naath. Koc cɛ rɔɔdɛ luɔc ni kä nyin ŋuan diɔ̱k ti cɛ la̱t kɛɛl. Mëëdan cɛ kɛny ŋun nööŋ ci kɔn bä rual. Cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ Gatluak Yien ca rialikä. Ɛ duŋ mi ca jiäkni dhɔr mi te ruac ini. Kɔn ni ca la̱t cɛ rɛm mi la liɛŋɛ ca pua̱th thok duël muɔɔr. Kɔn Gatluak Yien kɛnɛ Gatluak ŋa̱t kɛnɛ Gatluak Lɛw tekɛ Mandɛɛŋ kɛɛl. Kɔ ji̱ dhɔaar a kuäk kɛ ɣa̱p kɛ ciɛt kɛnɛ ti cɔl i̱ cieŋ bi cök community dun ciɛ baŋ. Mi tëë mi jiäk mi jɛn bä dhɔran la yien a ŋa̱l a rial kä kuek. Kä cua wä jiäkni Gatluak Yien mi wut pa̱ny mi tekɛ lɔc mi thuɔ̱k cuɛ lar ɣän i̱ ca dee la rɛy rikä. Mɛmɛ cɛ rial kä cɛ gɔaa cɛ lo̱k in kuäär. Ɛn tämɛ kä ɣöö nɛnɛ ci wut ɛmɛ cɛ jiäk ɣöö nɛnɛ ci nɛy ti cɔal i̱ gaat dhol ti cikɛ buɔ̱m ɛ tet cikɛ ni go̱r ba riɛk nööŋ kɛ tetdiɛn kä Nathir. Cɛ wä jiɛn yɛ gat dhɔaariɛn cɛ wä nööŋ bee gat dhɔaariɛn ben woc kɛ gat dhɔaariɛn. Ji̱n puɔ̱nyni ji̱n dee bum. Dhɔran ɛmɛ ci nɛy bi nhök ɣöö biɛ däk. Kɔ kɛn ɛn dhol kɛn ɛ yɔal kɛ gaat ram kɛl. Thilɛ ram mi lök kä Nathir. Kɔ ciɛ ŋa̱c i̱ ciɛ bi ciök nɛy ɛ ti ti cɔal i̱ gaat dhol i̱ cikɛ buɔ̱m ɛ tet ca dhɔr ɛmɛ bi däk ɛ tetdiɛn ci wä ben. Bi gat ciɛ yɔl ben woc kɛ gat ciɛ yɔl aŋa lär ji̱ mɔ. Ciɛ bi la̱t. Jɛn ɛn dee nɛy la̱ri ci nɛy lo̱k. Kɔn tha̱a̱ŋ nath kɔŋ ɛ ti ciɛn bi la̱r yɛ wi̱c ji̱ nath ɛ diaal. But ci nɛy lo̱k. Päri. Päri ɣöö ji̱n gat Nathir ɛmɔ. Ma go̱rɛ dee ben nhial lɔ yi ji̱n di cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dee bum kɛnɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ do̱ra tuɔɔcɛ. Kɛ gaat i̱ kɔn diaal i̱ rɔɔdiɛn cuɔt piny tɔ̱ ti kula kual ben jaŋ ni yɛn gaat ci yɔl bä. Mi ŋäc yɛn ɛ ci yɛn ɛ dee nhɔk i̱ yuɔ̱th kɛ kɛ yɛ gaat thuk duël i̱ kɔn diaal ɣöö ŋäcnɛ yɛ thuk duël i̱ kɔn diaal jäl kɛ kɛɛl kɛ yɛ. But päl kɛ rɔɔdiɛn piny. Kɛ yɛn ci ciötdun ben jɔɔc ci la ɣöö kua yɛl ben youth dee yɛn ɛ nhɔk i̱ bi dhɔran bɛ ben da̱k kɛ tetdun. Think about it. Dee yɛn, for example, dee yɛn a ka̱n ni kä mëëdan i̱ ca wen ɛn ɛ kuany kɛ gɛ luɔc yɛn kä ca lo̱k a dholi cieŋ waŋ. Dhɔr ciɛ ram kɛl a ja yiɛn dhɔl a ja yiɛn kɛ kɔn diaal. Kömi yɛ thil rat i̱ diɛn wi̱i̱ nööŋ. Ni ɛ wen ɛn ɛ yɛ gat dhɔaarun kɛn gat dhɔaarun di think about it. Mi jiɛn ram mi cia kuany la gua̱n ɣa̱cdiɛn i̱ wut ɛmɛ mɛ cia liŋ ɣa̱t ɛmɛ cia liŋ wi̱c yɛtdɛ. Kä ɣa̱cdiɛn i̱ kun rial kɛ kä gɔaa ci ni kɛ lo̱k. Ɣa̱cdiɛn ti bi ben däk ni cieŋ thilɛ na thɛr kɛl mi dee na min thi̱n. Cɛ thil wec mi dɔ̱diɛn inɔ mɛ thilɛ nuɔ̱r ti kɔ̱ŋ ti la na wi̱cdiɛn lɛ la cuŋ thi̱n. Ɛn kumɛ ɣa̱c ɣöö mɛ ciɛ ya kuany wi̱i̱ni diaal ti kɔ̱ŋ. Ɛŋu ca kua̱r kiɛ ri̱t ɛmɛ ba bä riet ni kua̱r Nathɛr. Kɛ gaat Nathɛr ti li̱th. Na lul ma tämɛ cäŋ. Wä na ben nhial ba wi̱c na ben bakä ti kɔ̱ŋ kiɛn ti thil thɛn mɛ mɛ kɛnɛ. Nɛ mɛ ɣä mi la yɛn a go̱o̱r mi ciɛ mɛ dan i̱ ca lät kä nɛy ti cɔal i̱ cieŋ waw ti ɛ Riɛk Macar. Ɛ jɛn go̱o̱r wi̱c yɛt ɛ bɛ bä lät kä dhɔaar a cɛ bä ɣapen. Ci nɛy bɛ nhɔk. Kä ciɛ jɛn bi nɛ juɔc rɛɛ kɛ ɣöö kɔn puɔ̱ny kɛ cäŋ ni kɔn nɛy ti ci te kä ɣa̱c ɣöö kumɛ thäl pä mɔ lo̱k nɛy yɛ kɛ lo̱k in jiäk in leny nɛy ni ram mi te kä ɣa̱c ɣöö. Kɛ yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö bä cia lo̱k in kumɛ thäl pä kɛ yɛn gaat ti te kä hotel tɔ̱ ta käp yɛn mäc ni kun cia ro̱dun bar i̱ wec kä ŋot a käp yɛn mäc ni kun. Kɔn puɔ̱ny kɛ kɔn i̱ ti lo̱k nɛy yɛn kumɛ thäl pä mɔ to death. Kä cikɛ kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö. A ciɛ jɛn bia ben te ri̱i̱r ri̱i̱r te ji̱ Nathɛr i̱ thiay. Ji̱n ka Nathɛr bi rɔɔd jiɛ jɔ ji̱n mädi kɛ dee bum kɛn ɛ wut mɛ cɔal i̱ pec tuɔɔc ŋu dɔra tuɔɔc. Ŋäcni ɛmɛ lat i̱ cɛ bi lät. Kɛ cakɛ mat kɛ kua̱r wec, wec ɛ kuäär. Yɛn kua̱r ɛ tɔ te cɔal i̱ kua̱r Nathɛr, kua̱r wec ɛ tɔ cuɔ̱ŋ ɛ jɔ ri̱i̱t döödun ɛ wi̱cdun ca kɔm piöth. Ruacdun i̱ cia lat ci nɛy nhɔk kɔn gaatkun te kɔŋ ɛ ti̱i̱t te nhɔk ji̱. Bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱mɔ. A jɛn ɛn göörä ba bä lat yɛ matdä ni riɛt ɛ yɛ. Ɣäni yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti ti ciɛ ben guic ti ram mi pay ben ɛn tämɛ. Nyarɛt mɛ, mɛri nyarɛt mal nya ma sister. Long time kan mɛ nɛn. Yɛn a thin yɛn ɛ nyiŋ ku kɔ Australia mal yɛn a. Jɛn gua̱a̱n dee ruacdä dee kuɛn thin. Ɛn ciɛn bi wä lɔŋ mi ji̱ ram mi niw mi pay ben kä kɛn gaat Nathɛr. Go̱rɛ jɛ video share jɛ. A liɛŋ kɛ kɛn gaat dhɔran. Kɛn ji̱ hotel i̱ tiri ɛ kɛn ɛ liŋ. Kä ɣaa liɛŋ kɛ ɛ ŋa̱t i̱. Ɛ kɛn gaat Nathɛr tin ji̱ wec tin ci decision i̱ yɛ naŋ kɛn yɛ naŋ ni decision i̱ jiäk cia decision mi gɔaa naŋ nhɔk ni yɛ. Bakɛ te kɛɛl kɛ yɛ kɔn duɔth nath in kɔŋ te nhɔk mɛn cia mat. Kɛ wec ɛ ji̱kɛ ci wec ɛ kumä. Kumä la nööŋ ni jɛ rɛy wec. Cia ya nööŋ kɛ bɛ ji̱ wec kulɛ ben ja ɛ bikɛ ben jiɛk kärɔɔdiɛn. No. Dhɔran thim i̱ yɛr jɛ. Thɔr in dan dap kɛ kɔn thi̱n kɔn diaal. Ɛ jɛn yial kɛnɛ dhol. Kɛ gua̱a̱ŋ däm ɛn gua̱l lɛn dan in ca nyɔk ɛ mät kɔn. Jɛn in di lar yɛ färi ɣöö kɔn diaal kɔn ni tin cɔal i̱ gaat jiök. Dhɔr in dan jiɛn kɔn ɛ rɔ kɔn diaal mi thilɛ ciɛn läŋ thilɛ dhɔr kä mi thilɛ ciɛn kɛ thilɛ dhɔr. Ci kɔn ɛ go̱o̱ri bɛ te ti bi kɔn kɛ ben mɛth kam ni kɔn bi kam dan bi jiɛk cɛ gɔaa. Ca kɔn ɛ ben mɛth ɛ kumɛ ku ɛ ŋa̱t ɛ politician ni kɛ ji̱ business ni. Ɛ kɛn ɛ go̱o̱ri wee ba duɔr jek mi näk na rɛy wee ci ka kɛɛr kɛ jɛ dhɔrun guɛcɛ jɛ yɛn. Kä gaat cikɛ thuɔ̱k. Thiäŋ a ba det yɛn gaat tin la wuni wec tin kua̱r wec kuɛ ka̱n ni kä ciɛn läŋ ɛ wä ni kä ciɛn waŋ kɛɛc. Go̱ri jɛ gaat ɛ kɛl kɛl ci duɔth ɛ lɛr ɛ yiëëkiɛn thääp kɛ wec dee yɛn kɛ thääp kɛ jɛ mɔ. Kɔn dhɔl a ya gaŋ kuäär. Ɣa̱c ɣöö mi thil ëë dee jɛ a lɛl wä gua̱a̱r mi wi̱i̱ thi̱n. Jɛn gua̱a̱n dee ruac dee rɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Jiök ni jiɛ ruac in cia lat ci nɛy ti ŋuan cikɛ mat kɛ yɛ rɛy dhɔaran kä Nathɛr. Gat Lual lɛ wa tey amäni mi. Ci mɛn bi dhɔaran ja gɔaa cɛ ben. Cia ruac mi thuɔ̱k cia lat Gat Luaak a te kuɔrädɛ. Nɛy te tɔ̱ te yiël kä hotel tɔ̱ kä te kä hotel kiɛn bi kɛn mi jiäk kä hotel bi kɛn jiäk. Gatdi mɛn dee nɛy lar yɛ. Nɛ mɛ mi wä yɛn a kuɔk thi̱n a ba wuɔr kä kɔn. Kä ciɛ bi la wuɔr wun kɛ ji̱ wec. Ba wuɔr wun kɛ kɔn gaat wec ti te raar te ciɛk yɛ. Mi wä nɛy lar bakɛ diëël kɛ yɛ kɛ hotel tɔ̱rɔ biak li̱p kä Adith. A jɛn gua̱a̱n dee ruacdɛ dee ŋuɔk kɛ jɛ liɛŋɛ jɛ gua̱a̱ yɛn gaat Nathɛr tɔ̱ kɛ ɣöö ciɛ wut ɛmɛ cial i̱ do̱raar tuɔc ti kä ruaadɛ kä ciɛ wut ɛ cial i̱ ŋa̱t mɛ. Dee bum ŋäcnɛ yɛ yɛn diaal cakɛ yɛ liŋ yɛn diaal yɛn thuk duël yi kɔn diaal ɛ ɣöö ɛn raan tëëkɛ te thi̱n. Bä ruacdɛ bä ŋuɔk inɔ liɛŋɛ jɛ gua̱a̱ ɣöö duundun in cia lat ci nɛy lo̱k. Wi̱i̱ yɛtdun a jäl yɛn ɛ ciek ɛ gɛ̈r kɛ yiëë TV rɔ mo̱o̱t ɛmɔ. Cuarɛ no̱o̱ŋ kä Nathɛr. Luekä jɛ. Kä ji̱n wi̱i̱ yɛn lueek rɔɔdu kä Nathɛr. Lɛni rɔɔdu go̱o̱r weny bi kua̱r kɛ wä liɛt ɛ riɛt. Ɛn i̱ jɛn ta̱yɛ mal, bye bye. You have a good night and good day. Mal Kuɔth ɛ kɛɛl kɛ yɛn diaal.